สู่ Projekt คิมผ่านเรือช่วย Vtuber สุดร้อนแรงช่วยมอบสนุกสนานให้กับคุณนะคะเอ๊ะไม่ต้องห้ามพูดเสียงดังอย่างนี้สิเพราะว่าเราเป็นจารชนเดี๋ยวหลบตัวกันตอนแรกคือแบบเพิ่งนึกได้นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Projekt คิมหันนะคะเย้วันนี้คุณก๊อปโปนะคะคุณเดวิโกคุณเบดิคูดนะคะคุณจตุพรสวัสดีปีใหม่ค่ะเย้คุณอาร์ตสวัสดีครับวันนี้เจ๊คิมเป็นสายรับมือหนึ่งถูกต้องนะคะสายรับมือหนึ่งสวัสดีค่ะคุณสไปร์คุณมาติคิวค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคนมาใหม่ทีมสกอร์เปียนนะคะเย้นี่ไม่เห็นแน่นอนเจ๊กำลังซ่อนตัวอยู่ทุกคนต้องไม่เห็นอย่างแน่นอนนะคะในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมันก็มีแค่ห้องเปล่าๆใช่แล้วเสียงมาจากไหนกันนะมองไม่เห็นเลยสุดยอดสมก็เป็นนักจารชนที่แอบซ่อนตัวถึงขนาดแม้แต่คนทั้งโลกยังมองไม่เห็นเจ๊มองไม่เห็นตัวเองเลยค่ะมืดละมืดอ่ะ เอาออกดีกว่าเย้มาแล้วค่ะมาแล้วย่อของก่อนไปเก็บก่อนข้างหลังตรงนี้แล้วกันเนาะไปเก็บเย้สวัสดีค่ะเย้นะคะวันนี้ก็จะเป็นไม่ทันเกียร์โซลิดค่ะเย้วันนี้คุณเจมส์ซ่านะคะก็คือน่าจะเป็นหนึ่งในเกม Puzzle Action ไหมนะหรือเกม Adventure หรือว่าเกมแนวไหนคะถ้าเกิดพูดตรงๆเลยนะเจ๊อะโอ้ยแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะกลับมาแล้วค่ะเมื่อกี้มีอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะมีอุบิเหตุนิดหน่อยเจ๊อะไม่เคยเล่นเกมไม่ได้Gear Solidเลยไม่แต่ภาคเดียวเคยเห็นแต่มีมนะคะกับพวกเนื้อเรื่องต่างๆแล้วก็เคยเล่นใน Smash ใครมีอะไรแน่ไหมมีใครมีอะไรแน่ไหมคะกับ Tactical Espionage Action ไม่ใช่ Gear Solid นะคะแล้วชลก็แนะนำว่าเจ๊ลองไหมมันก็น่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจจริงไหมนะตื่นเต้นหรือเปล่าคือแบบนี่เรื่องของภาคแรกเลยนะคะก็ยากไหมใครเคยเล่นมั่งยากไหมคะคือที่เจ๊เคยเห็นก็คือเป็นแบบเวอร์ชั่นมันก็เป็นแบบใหม่ๆแล้วอะตัวลุงงูคือแบบสุดเท่เหล่ท่อนะคะเป็นแบบแนวโอจีซังสุดหล่อกับคนที่ชอบแก้ผ้าที่เป็นเหมือนกับใส่เป็นหุ่นยนต์ครึ่งหุ่นยนต์แล้วก็กล่องลังนะคะที่คอยกระดุบแล้วก็มีแบบพวกอาวุธปืนต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกไม่ทั้งเกียร์โซลิดของเจ๊รวยทีเดียวเลยก็ว่าได้นะคะกับไลฟ์วันนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำก็ยินดีเป็นอย่างมากค่ะเชิญเลยต้องการคำแนะนำเป็นอย่างสูง โอเคค่ะก็เดี๋ยวเตรียมตัวดีกว่าเข้าได้ปกตินะคะปกติคือแบบเต็มจอดีไหมเราเต็มจอแล้วกันนะเต็มจอจะเกะกะไหมวะลองเต็มจอนะคะโอเคเปิดแล้วมาลองเลยแล้วกันเสียงได้ยินนะคะเป็นเกมที่มีมเยอะก็มีคนบอกว่ามีมเยอะนะคะคือแบบมันไม่ควรจะเป็นเกมมีมเยอะนะไว้อัปเดตทีหลังกัน
ดาวน์โหลดได้เหรอมันเป็นตลับนะสวัสดีค่ะคุณอดินาลีเมดอ้าว what 5 ชั่วโมงอะไรเนี่ยคือต้องการแบบความเปิดซิงไงก็เลยแบบเปิดสดๆร้อนๆเดี๋ยวไปเลยโอ้ my god เป็นหลักนาทีละเป็นหลักนาทีละไม่เป็นไรถ้าจะรู้ตัวอีกวันนี้ค่ะเนี่ยเจ๊เมื่อกี้เจ๊ต่อสายแลนแล้วเพียงแค่ไม่เกิน10 นาทีนะคะเป็นการเปิดโลกที่เรียว คือปกติมันต้องโหลดด้วยเหรอเกมตลับอ่ะทีเนี่ยว่ามีสายแลนของ Nintendo Switch อยู่ไม่งั้นแย่เลยเมื่อกี้คือแบบ5 ชั่วโมงคือแบบ what ตกใจอ๋อเป็นแผนแก้บั๊กรอไปนะคะรอคือไม่คิดเลยว่าพักแรกแผ่นซีดีน่าจะของใน PlayStation 1ไหมนะน่าจะของ Play 1นะคะแล้วก็มาเป็นเรื่อยๆตอน Play 1ป่ะพักแรกน่าจะ Play 1ตอนนั้นก็ภาพ 3G ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะยุคนั้นก็ต้องแบบ Play 1นะแผ่นละ20 บาทที่สะพานเหล็กถ้าเกิดใครอยู่บ้านไกลก็อาจจะแบบราคาจะขยับไปบ้างขึ้นเรื่อยๆนะคะอีกครั้งนี้สอนให้รู้ว่าขอเล่นเกมควรจะกดโหลดก่อน อยากได้ระบบแบบเปิดซิงกันแบบเพิ่งเปิดแกะกล่องตะเกียเลยฮะแต่ว่าเรียกว่าขาดความเตรียมพร้อมไม่ดีเลยเคตัวเองแบบเคตัวเองหนึ่งไว้อำอายฉันขอขยับตัวเองนิดนึงดึงต้องขยายให้เต็มจอสิโอเคเต็มจอละอีก5 นาทีแค่นี้ทุกคนใครมีอะไรแนะนำบ้างเช่นแบบเจ๊ครับถ้าเกิดเวลาเจอบอสนะครับให้กลิ้งหลบเยอะๆหรือว่าเจ๊ครับเวลาเจอบอสครับให้ซ่อนตัวมันต้องเป็นเกมแนวจราชนซ่อนตัวคือแบบไม่ใช่โอ้เจ๊เป็นพวกด่านหน้าว่ะเจอมอนเจออะไรก็คือแบบมึงต้องตายอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่เคยแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะย่องต่อนะไม่มีเจ๊คือแบบซึมๆไปแบบฟุตตาสึนี่คือบาทที่ตัวสื่อนะคะถ้าเกิดหนีก็ได้แค่1ถ้าเกิดเดินหน้าก็ได้ต้องได้ถึง2แน่นอนก็เสียเวลาโหลดไปอีก1 ชั่วโมง4 นาทีจริงเหรอถามจริงรู้สึกมันนานกว่า4 นาทีนะเนี่ยทำไมล่ะไม่อยากจะเชื่อ4 นาทีต้มมาม่ามันควรจะสุกแล้วแต่วันนี้น่าจะอื่นนะเจ๊ว่าก็ลองมาว่าปีใหม่แต่ละคนไปทำอะไรกันมาบ้างคะมันเด่นได้หลายแนวจะมู้แหละก็ได้แต่เอาของลับต้องซ่อนให้มิดของลับก็ต้องซ่อนให้มิดสิคะจะไปเปิดให้คนอื่นเห็นได้ไงไม่ได้เขาก็ไม่เรียกว่าของลับมันต้องปิดให้มิดนะคะทุกคนเราจะเปิดไปเจอก็น่าเกลียดเขินตายเลยอยากจะแนะนำเจ๊แต่เคยได้แต่ Rising ภาคใหม่ใช่ไหมที่แบบมีคนที่มีผู้ชายผมขาวๆแล้วก็ปิดหน้าครึ่งนึงแล้วก็ถือดาบมาชั่วค่ะอันนั้นน่าจะใช่ภาคนี้ละมั้งคือของลับคือแบบคิดได้อย่างเดียวเลยนะของลับMy Secret นะของลับแต่คือดูดีไซน์ปกก็ดูดีมีสกุลอยู่นะเนี่ยคือดูแบบโซอาร์ตมากๆนะคะก็เมทัลเกียร์ใช่ไหมเมทัลเกียร์แบบแรกก็ใส่แล้วแบบแรกของเมทัลเกียร์แบบนี้ก็ความทรงจำอะไรอยู่ในกล่องสายแล้วถ้าเกิดเล่นในสแมชก็มีท่ายิงปุ้งนะคะที่มันแบบเป็นมิสไซล์เป็นมิสไซล์แต่ใช้ยากใช้ลุงงูแบบโซลิสเน็กอ๋อก็เขาถึงเรียกว่างูนี่เองใช่ไหม
ก็ไอคนที่ถือดาบชัวนี่คือชื่อเหมือนโคจิโร่ซัมติงด้วยนะข้าชื่อโคจิ2 นาทีไม่นานจังผมไม่ค่อยถูกกับเกมแนวสเตลขนาดเกมสเตลเล่นกับเพื่อนผมยังหยิบปืนกลหนักเผื่อไว้เลยเพราะสเตลแตกแน่นอนต้องบูต่อเยสอย่างตอนนั้นเจเล่นอะไรนะไอเกมลัดออฟอาร์ตเกมลัดออฟอาร์ตก็คือแบบอะไรคือการหลบเหรออะไรคือการเดินช้าๆเดินเบาๆไม่ให้รู้ตัวไม่รู้จักค่ะเดินสวบแล้วก็ไปยิงโป้งใครคือแบบคนมาเธออย่างเจคือแบบไม่ใช่แนวสเตลเลยนะคะก็ต้องลองดูกันนะคะว่าอยากรู้เหมือนกันนะว่าภาคแรกเนี่ยเขาบอกเกมเก่าๆสมัยก่อนมาใช้เวลาจบไม่นานเพราะว่ามันจะไม่ซับซ้อนมากนะคะไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบจะซับซ้อนขึ้นแต่มันก็จะมีความยากแลกเปลี่ยนกันมากับความซับซ้อนนั้นเนี่ยเกมสมัยก่อนมันจะยากหน่อยเซฟน้อยเซฟยากอะไรอย่างนั้นแหละนะคะดีว่าเสียถึงไม่ใช่นานเหรอนึกว่าสัก10 ชั่วโมงจบอะไรอย่างเงี้ยบ้านนะนานอย่างงี้จะเล่นจบไหมเนี่ยอ่านเนื้อเรื่องก็อ่านเนื้อเรื่องเจ๊เป็นคนที่เก่งเรื่องอ่านเนื้อเรื่องมากค่ะ Visual Novel สาวน้อยน่ารักปุ๊กปิ๊กนี่ยังทนอ่านได้ไม่ใช่ยังอ่านได้นะคะถ้าเกิดเป็นตะลุงแก่ๆก็อาจจะนิดนึงมันมีเนื้อเรื่องด้วยใช่ไหมแต่พุ่งตรงนะเด็กไทยที่เล่นเกม PS1 สมัยก่อนเขาไม่อ่านเนื้อเรื่องกันหรอกเขาก็กด AX แล้วก็กด O รัวๆ X รัวๆนะคะโคจิมะต้องภาคแรกโคจิมะเลยเหรอคาซิมก็ไม่เป็นหนังเรื่องถึงได้โอ้โหงั้นนอนดูเป็นไฟนอลสมัยใหม่ดีกว่ามั้งมาแล้วตื่นเต้นโคนามิเกมนี้นะคะอาจจะแตกต่างนู่นนี่นั่นโน่นเกมเพลย์ให้อยู่ในห้องสว่างแล้วก็อยู่ห้องอยู่ไกลๆทีวีเหมือนการ์ตูนสมัยก่อนเลยคอนเทนต์ก็ต้องอะไรจ้ะปิด BGM เนาะยังไงก็ต้องอ่านแบบไม่อ่านว้าวสุดเท่เลยท่อMaster Book Scenario Book Download Option Privacy นะคะ Shadow Moses ปี 2005 นะคะเกาะ Shadow Moses คดีอุบัติการนะคะโอ้Metal Gear Solid VR Mission Metal Gear Solid Special Mission Metal Gear Solid Integral นะคะมาปี 98 เลยที่ไม่เกิดเลยอ่ะลองรับเสียงภาคอังกฤษกับซับอังกฤษนะคะเริ่มเกมคุณจะย่อจอไหมนะไม่ต้องก็ได้นี่หว่าเพราะมันเป็น4:3นะคะโอ้โห4:3ว่ะมีคอมนะคะคนนะมีคอมพิวเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์พรีเซนต์ลำลึกถึงกลิ่นอายของยุคสมัยก่อนโอ้โหฮิเดโอะโคจิมะนะคะที่ตอนนี้เขาไปอยู่กับผู้ชายแล้วอลาสกาทะเลเบริงเชี่ยเอฟเฟกต์มันคือเรือดำน้ำเหรอเรือดำน้ำสินะโหสมัยนั้นผมกินการแย่เลยเรือดำน้ำแบบนี้นะคะมีความผักเหของแสงด้วยThe nuclear weapons disposal facility on Shadow Moses Island in Alaska's Fox Archipelago was attacked and captured by Next Generation Special Forces, being led by members of Foxhound.
สูงก็คือเหมือนฐานทัพนิวเคลียร์ถูกทำลายนะคะ They're demanding that the government turn over the remains of Big Boss, and they say that if their demands are not met within 24 ก็คือมี hours, สั่งประกันว่าเอา they'll launch หัว a หน้ามา nuclear weapon. ถ้าเกิดไม่เอาหัวหน้ามาก็จะยิงนิวเคลียร์ภายใน We'll have 24 ชั่วโม two ง mission objectives. เรามีเป้าหมายอยู่2 First, อย่าง to rescue DARPA Chief Donald Anderson ให้ช่วยดาวพ and ชีฟ the นะคะ president of Armstech, Kenneth Baker. Both are being held as ถูกจับ hostages. เป็นตัวประกันเอาไว้เป็นคนใหญ่คนโต2 คนนะคะ Secondly, 2 you're to investigate whether or not the terrorists have the ability to make a nuclear strike and stop them if they do. รู้ว่าสามารถทำนิวเคลียร์หรือเปล่าถ้าเกิดต้องหยุด What's มัน the ให้ search ได้ method? We'll approach the disposal facility by sub. And then แล้วทำไง we'll ต่อล่ะ launch a one-man SDV. After the SDV gets as close as it can, dispose of it. ถ้าเกิดเขา Their ใกล้ๆ army ก็ยิง will เขา have เลย to swim. ต้องว่ายไปต่อเองด้วยนะ โอ้ my god อ้าผ่านกระดุมHigh-tech Special Forces Unit Foxhound, your former unit, and one that I was a commander of. So they're still around. มันยังอยู่ There รอ are บๆอยู่ 6 นะ members of มีอยู่ Foxhound 6 คน involved in ทั้ง this สมาชิก terrorist Fox activity. Hound Psycho Mattis, with his powerful psychic มี abilities. พลังจิตด้วย Sniper Wolf, the beautiful and deadly sharpshooter. สไนเปอร์วูเป็น Decoy Octopus, master of disguise. Vulcan Raven, giant and shaman. มีชาวแมนด้วยว่ะ And Revolver Ocelot, specialist in interrogation and a formidable เป็นมือปืน gunfighter. นะคะ And finally, in charge of them, หัวหน้าหน่วย Foxhound Foxhound Squad Leader, Liquid Snake. Liquid Snake. งูเหลว And เหรอ the same code name as you. คนที่มีคนเดี The ยวกับเธอ nuclear เลยเหรอ weapons disposal facility covers the whole island. I'll instruct you by codec after you reach your target. Anyone going with มี me? ใครมา As ด้วยเปล่า usual, this is a one-man เป็นภารกิจ infiltration ผูก mission. เดียวนะจ๊ะ Weapons and equipment OSP. มีอะไรให้ไหม This is a top secret black op. Don't expect any official support. โห นี่เราต้องลุยเดี่ยวไม่มีการสนับสนุนจากภาคอะไรใดนะคะต้องชนะ6 คนสินะ มาตื่นเต้นเพลงแบบ 32 บิต 64 บิต Metal Gear Solid 1987 1998 กดหัวป่าบอลที่ตัวแรกคือหล่อแล้ว โอเค easy ให้เลือก easy หรือ normal มันเลือกระหว่างเกมได้ไหมอ่ะ มันเลือกระหว่างเกมได้ไหมอ่ะ easy หรือ normal ดีถ้าเกิดปกติเจ๊คุณเล่น normal เลยค่ะ แต่คือแบบไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ไง แล้วก็ถ้าเกิดมันเปลี่ยนระหว่างเกมได้ก็จะดีมาก ซึ่งมันไม่บอกเลยว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แหมคุณเบดี้คูด easy ก็ได้แต่ไม่น่าเปลี่ยนได้ครับใช่ไหมมันก็บอกแล้วว่าเปลี่ยนได้กลางเกม เดี๋ยววันนี้ค่ะคุณปราชญานะคะ ปราชญาฮาร์ดเลยเหรอไม่ได้มั้งไม่ดีจะดีเหรออีซี่กับนอร์มอนค่ะกำลังคิดอยู่มันนอร์มอนมันยากไหมอ่ะกูมันง่ายไปแล้วแบบบีดขี้มูกอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ต้องเล่นเนื้อเรื่องนะครับฉะนั้นก็คะแนนอีซี่เราจะเล่นยากๆไปทำไมนี่มันแค่เกมเราเข้าไปในอุโมงค์ของฐานทัพนะคะเดวิดเทเตอร์บรุ้มแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าจะทำหนังมากเลยนะแต่กลับไม่มีทำหนังออกมาจริงๆจังๆนี่มันพวกผู้ร้ายผู้ก่อการร้ายที่จะถล่มนิวเคลียร์พวกเราต้องมีตัวตัวเรียวก่อนใช่ไหมโอ้โหเสียงขึ้นจากน้ำดังขนาดนี้ไม่ได้ยินนะถามจริง Stay alert. It'll be through here. จะต้องมาที่นี่ฉันรู้แน่นอน I'm going to swat down a couple of bothersome flies. จะไปหาพวกแฟ้มหน่อยแล้วกันนะจะไปหาพวกข้อมูลก่อนคอยระมัดระวังให้ดีนี่เหรอบอส
1212 1212จ้องจะทำหนังอยู่เนาะ This is Snake. นี่คือ Snake ครับ Can you hear me? โคโลเนลได้ยินผมไหม Loud and clear. ได้ยิน What's ชัด the เจน situation, สถาน Snake? การณ์เป็นยังไง Looks บ้าง like the Snake elevator in the back is the only way up. รู้สึกว่าลิฟต์หลังเป็นทางเดียวไว้ขึ้นครับว่าแล้ว You'll เชียว have to take the elevator to the surface. ต้องขึ้นลิฟต์ไป But ถึง make ชั้น sure ผิว nobody sees you. โดย If ทำให้ไม่ you มีใคร need เห็น to, นะ contact me by codec. ถ้าเกิด The จะเป็นแล้วก็ frequency ติด is ต่อผมด้วยโคเด็ก 140.85. 140.85ได้ยินเสียงปีก็ให้กดลบนะคะ อ๋อ เป็นเหมือนกับตัววิทยุสื่อสารผิดแต่ละท่านที่ได้ยินไม่ฟูลไว้ว่ะ อ๋อย่อมีคลานนะคะ อ๋อคลานถอยหลังได้ด้วยว่ะคลานกันด้วยB ก็คือ A คือต่อย อันนี้คือเช็คนะคะ ฮัลโหลวันทู Snake, you have to crawl to get through แก there. ต้องคลานไปให้ได้ กดปุ่มคลานนะคะตอนคลานเนี่ยมันทำให้เดินแบบเขาไม่รู้ตัวเดินทางเคลื่อนไหวได้ช้าๆแต่ว่าจะโจมตีไม่ได้ be careful ระวังคลานนะคะหวายหนูอันนั้นคือหลุมเหรอ นะคะ มันจะเดินมายังไงอุ้ยWhat happened? สเน็กเกิดอะไรขึ้น Snake! สวัสดีค่ะ โอเคตั้งสมาธิแล้ววันหันหลังไปโจมตีไงเนี่ยอ๋อนี่ไงไม่มีไอเทมสองไม่มีอาวุธอะไรเหรอปืนเนี่ยสักอันนึงไม่มีเลยเหรอเฮ้ยนี่อีซี่จริงเหรอเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฝึกอีกต่อยก่อนนี่กันได้นี่ต่อยปุ่ม A คือต่อยมาเข้าใจละ
มันไปที่แบบมุมสูงไม่ได้เนี่ยโอ้โหเอ้ยเราก็หนีก็ได้ใช่ไหม Snake, there's an elevator there you can take up to the ground. มี You'll ลิฟ just ต์อ have ยู่ to wait for the elevator to come อ้าว down. You better hide ต้องรอ somewhere. ให้ลิฟต์ลงมาด้วยเหรอ What the fuck กล่องมันคือ Relation มันก็ไม่มีใครไปเดินตรงนี้หรอกหรือมีวะหลบกันเฮียมาว่ะหลบโอ้ my god กรี๊ดกรี๊ดโอ้ยต้องกดลิฟต์ด้วยเหรอ Snake, answer me. Snake, Snake. โอเค เข้าใจแล้วคือเฮ้ยเมื่อกี้เห็นว่าต่อยตายไปต้องตัวนึงแน่เอาใหม่ต้องกดลิฟต์สินะ ล็อกคอเหรอส่งมาสินะโอเคกดลิฟต์ Snake, there's an elevator there you can take up to the ground. You'll just have to wait for the elevator to come down. You better Okay. hide somewhere. ต้องซ่อนตัว Snake, don't forget this is a covert จ้า operation. There are lots of bad guys and only one of you. If you're spotted, you'll be surrounded before you know it. If that happens, you're finished. ฟินิชมาหลายรอบแล้วจ้า You're in the back. Take it up to the ground floor. Then look for the DARPA chief. ลิฟต์มาแล้ว ทำไมมันอยู่ตรงนั้นนานจังวะ ออกมา โอ้โห โอเคขึ้นลิฟต์ได้แล้วขึ้นลิฟต์ได้แล้ว เซฟยังไงเนี่ยกว่าจะโอ้ขอหน้ากากได้ยังเนี่ยร้อนละอ๋อเซฟเป็นวิทยุขอเสื้อเลยนะคะอีแอนี่ไปคิมเปลี่ยนร่างโอ้โหได้ทิ้งเกะกะขนาดนี้เขาก็รู้สิเนี่ยที่รู้แต่ว่าคนในแบบไม่รู้เอ๊ะทำไมลิฟต์ขึ้นไปวะอะไรอย่างเงี้ยผ่านทูตอเรียลแล้วเย่อ้าวนี่ค่ะคือ Creation เนี่ยเจ๊ถือว่าไปเร็วอยู่นะวงเล็บแปลว่า easy มาตื่นเต้น
ต่อไปก็ต้องหาบอสตัวแรกสินะขึ้นข้างบนแล้วเอ้ยนี่ถือว่าผ่านเร็วนะเนี่ยหนาวแล้วเกินต้องทำยังไงต่อเราควรจะเซฟเอวิแวร์สิโอ้โหมันชั้นดาดฟ้าต้องทำภารกิจอัลโหลวันทู It's Snake. I'm in front of the disposal facility. That took a long time. I guess you're feeling a little rusty. Don't โอ้ย worry. สนิม It's ขึ้นแล้ว been เหรอ a while, but it's all coming back to me. เฮ้ยกำลังมาเขา How's that กำลังมา sneaking suit working out? I'm nice and dry, but it's a little hard to move. Bear แล้ว with มันเกะ me. กะว่ะ It's designed to prevent hypothermia. This is Alaska, you know. อ๋อ Take เป็น it อลาส easy. ก้า I'm grateful. If it weren't for your suit and your shot, I would have turned into a popsicle out there. An Jadi ni anti-freezing tu kan itim peptide bala lah. snake. All of the genome soldiers in this exercise are using it. I see. I'm relieved to hear that. Already tested, huh? By the way, Test how's already, the huh? diversionary operation going? เขาเป็นไงบ้าง Two F-16s just took off from Galena and are headed your way. The terrorist radar should have already picked them up. เรดาร์จับลงไอ้รถไฟ F16 ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยิงจิ้ว Behind D. เดี๋ยวให้ดี Colonel, ไปพ้นครับ what's a Russian gunship doing here? ของรัสเซียทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันก็ไม่รู้ But เหมื it อน looks กัน like our little diversion got their attention. Now's your best chance to slip in unnoticed. แอบแทรกซึมเข้าไปแบบไม่ให้มันรู้ซะทำไงวะเนี่ยรัสเซียจริงๆเราแค่แบบแอบใส่เสื้อผ้าเป็นแบบพวกเป็นทีมเดียวกันแล้วมันจะไม่ได้เหรอคือแบบทำตีให้สลบเมื่อกี้แล้วก็จับถอดเปลือกอะไรอย่างนั้นค่ะThere are only 18 hours left until their deadline. 18 You've ชั่วโมง got จะ to ถึงเด hurry. ดไลน์นะต้องรีบเข้าแล้ว You must be crazy to fly hind in this kind of weather. Who's that? ใครเนี่ย Oh, sorry. I haven't introduced you ยัง to ไม่ได้แนะ yet. นำตัวให้พวกเธอสองคน This รู้จัก is สินะ Mei Ling. เมลิง She was assigned to us as our visual and data เป็นคนคอย processing ดูเรื่องเกี่ยวกับวิ specialist. ชวลข้อมูล She เกี่ยวกับได้ designed แล้ว your ก็ codec, as well as your Codec. Soliton radar system. แล้วก็เรื่องเรดาร์ Contact สุ her ริ if ธ you ร have any ด้วย questions about either of them. สงสัยเลยถามได้ Nice to meet you, Snake. What is It's that? an honor to speak to a เป็น living เกียรติมาก legend ที่ได้ like คุยกัน yourself. What's wrong? มีอะไรบ้างคะ Nothing. ไม่มีอะไรจ้ะ I just didn't expect a world-class designer of military technology to be so cute. ไม่คิดเลยว่าคนที่คิดเทคโนโลยีจะน่ารักกันขนาดนี้ No, I'm serious. ไอ้พูดจริงก็น่ารัก Well, น่า I รัก know I won't be bored for the next 18 เลย hours. คงไม่เบื่อ Come ตลอด on. 18 ชั่วโมง I เนี่ย can't believe I'm being hit on by the famous Solid ไม่คิดเลย Snake. เนี่ยว่าสุริสนิท But จะมาจีบเรา I'm surprised. แต่ You're เปิด very frank for a trained killer. Looks like we both have a lot to learn about each other. ต้องเรียนรู้อีกเยอะ Yeah. จากพวกเราสองคน I'm looking forward to learning about the man behind the legend. But first, let me explain about your Soliton radar system. คน The bright dot in the middle is you, Snake. The red dots are your enemies, and the blue cone shape represents their field of vision. อ่า Be careful, ก็คือเป็น Snake. มุมมอง The นะคะ genome soldiers have highly developed senses of hearing and vision due to their gene therapy. Make sure you don't let them see อย่า you. ให้พวกมันเห็นใช่ไหม First, I want you to infiltrate the disposal site and look for the DARPA chief. The DARPA chief was injected with the same GPS transmitting nanomachines as you. น่าจะตาม He หา should ได้ appear on your radar as a green dot. Get Just whatever here, information you can from him about the terrorists. If he's alive, that is. ก็ฝากให้ช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับตาปาชีฟนะคะ Snake, your radar isn't affected by the weather, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it. Yes, it gets jammed easily, I'm afraid. Yes, it's all made from currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance, จะใช้ so be ไม่ได้นะคะ careful. ตรงช่วงที่แบบ We'll be monitoring your movements by radar.คือ So รบกวนสูง contact us by codec anytime you want. Got it. I'll call if I'm feeling ไม่ lonely. เหงาจะไปโทรหานะจ๊ะ Seriously, Snake, we're here Well, to back I you up, think so we call don't if you need some need a information or Snake. advice. I'm also in charge of your mission data. Contact me if you want me to record your current status. อ่า My frequency is มีอะไรก็ติด 140.96. ต่อได้นะ It's คะ a คือเป็น dedicated จุดเซ frequency ฟ for saving data. Don't forget it. ลืมไปแล้วอ่ะ Remember, except for your binoculars, you're naked. You need to arm yourself with whatever weapons you can find. นอกจากปื I นก็ไม่มีอะไร remember. แล้วจ้า First, I'm strip searched by Dr. Naomi here, and then all my weapons are taken away.
Imagine yourself put in that position. Well, if you make it back in one piece, maybe I'll let you do a strip search on me. I'll hold you to that, Doctor. By the way, sorry to disappoint you, but I did manage to smuggle out my smokes. How did you do that? In my stomach. Thanks to the shot you gave me that suppressed my stomach acids. Cigarettes? How are those going to help you? You never know. เดี๋ยวลองเซฟดูนะฮะอ้าวเจอไหมนะดับเบิลชีฟ If you want to get in, there's the front door. It's the นี่ประตูห fastest น้านะคะ way, เป็นทาง but ที่เร็ว there's ที่ too สุด much risk of being spotted by the enemy. แต่ว่า I can't just knock on the door and ask them to let me in. ก็ขอเรียกอะ There's one sentry on the left and one on the right. ทางซ้าย They're ทางข armed วาก็ with มีทาง 5.56ers and pineapples. ไปทางไหนดีเลยเนี่ยขอประตูก็น่าจะได้นะถ้าเกิดมันยอมเนี่ย What about the air duct near the door? ตรงทางอากาศล่ะ There should also be a duct on the air. second floor. น่าจะได้อยู่นะช่องแอร์ I can't see it from here. แต่หาช่องออกไม่ได้จ้ะ I'll let you decide the best COA. เธอเลือกที่เธอต้องการเลยนะที่เธอต้องการฉันฝากเชื่อในตัวเธอนะสเน็กเอ้าให้กดตัดสินใจเฉย Snake, your mission is to infiltrate. โอ้ my god อันนี้มั้ง96นะคะแม่ What can I do for you, Snake? เซฟจ้าโอเคเฮ้ยเขาเป็นแฟนกันเหรอโอเคลองนะคะก็คือทางซ้ายทางขวาก็น่าจะน่าสนใจแต่ข้างหน้าคนจะเยอะไปหน่อยเนาะช่องแอร์ก็ไปไม่ได้นะคะอาวุธก็ต้องตามหาเองยากจังเนี่ยขึ้นทางนั้นนะคะสูงนี่ดูเท่ว่ะโอ้ A surveillance camera? ฮะกล้องวงจรปิดกันเหรอไปยังไงวะเนี่ยโอ้ผ่านได้ด้วยสุดยอดมันยังไม่เห็นเราเดินไปแล้วโอเคก่อนนะโอเคนี่ That Good job! base must have some kind of ventilation system to recirculate the air. There should be air ducts around there มันจะมี somewhere. ช่องแอร์อยู่แถวนั้นนะ They must need a lot of power to run the base. There's probably a diesel อาจจะมี generator แบบ somewhere. เครื่องปั่นไฟอยู่ And ตรงไหน since ก็ได้ generating electricity requires oxygen, there must be exhaust openings for that too. You're not gonna believe this, but they shot down the F-16s อ้าว we were using as มั a นยิงเรือ diversion ไป with a ขึ้น high F16 แล้ว D. ด้วย And we เครื่อง got a ไฮ message ดี from Liquid. He said if we try something like that again, he'll launch the ถ้าเกิด nuke. มันบุกอีกแล้วก็มันจะ Snake, ยิงนุกอี hurry ก up and get in there. Ow. That hind will be coming back soon. เล่งกูทั้งนั้นเ
เข้าไปได้ก่อนแน่เข้าไปได้แล้วค่ะว้าวแฮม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 อ้าว Snake, this is McDonald Miller. It's been a long ไม่ได้ time. เจอตั้งนานเลยนะ Master, what are you doing here? คุณไปทำอะไรที่นี่ I เนี่ย quit being a drill instructor, so I moved out here for some peace and quiet. I'm in retirement, just like ฉั you. นก็เกษียณแล้ว Once in นะ a while, I still help train the Alaskan Scouts. Passing on the skills to a new generation, huh? Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use. There's no one I'd rather have in a foxhole than you. Well, I know lots about survival in a harsh รู้ environment. เกี่ยวกับวิ I've ธี lived การ in เอาชีวิต Alaska รอดนะ longer คะ than you. อ๋ออยู่ที่ So เราแค่ call นาน me กว่าเรา if you have any questions about the flora or fauna out here. My frequency is 141.80. มีอะไรสงสัยให้โทรถามได้นะคะปัญหาคือจำไม่ได้สิว่าแต่ละคนน่ะเป็นคลื่นความถี่อะไรบอกได้หรือเปล่านะออกยังได้ไหมนะโอเคจดก็ได้หน่อยแนวมันเป็นยุคสมัยเหมือนรู้สึกนึกถึงสมัยก่อนเลยนะคะที่ต้องมีกระดาษอันนึงไว้จดพาสเวิร์ดเนี่ยเลือกตัวเมมโมรีได้เหรอคะก็แหละนะคะเมมโมรีกดตรงไหนอ่ะไม่ใช่นะคะอ๋อนี่ไงข้างล่างขอบคุณแม่ค่ะคุณคอคีให้ท่านโอเคช่วยได้เยอะเลยR2ไม่มีอะไรเลยค่ะทั้งตัวก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเน็กเก็ตไงคะมาแต่ตัวโทโยแกนว้าวนี่ไงนี่เข้ามาได้ละ I moved the DARPA chief to the cell in the first floor basement. ไปอยู่ในคุ What ก about the ชั้น vent ห้อง shaft ชั้น thing? ดินหนึ่ง They just opened the vent covers. They're about to start spraying for rats. จะปล่อยหนูออกมานะคะ First floor basement ventilation shaft. Shut those covers as soon as they're done spraying. Also, keep your eye on that woman in the cell. แล้วก็จับตาดูผู้หญิงคนนั้นในคุกด้วยนะ Woman in the cell? ฮะผู้หญิงในคุกนั่นเหรอเธอคือใครกันนะ Something happened? There's เกิด an อะไรขึ้นหรือเปล่า intruder. มีคนบุกเข้ามาครับ He's already done 3 people. มันจับกันไปแล้ว He's killed 3 คน 3 people? มันฆ่ากันไปแล้ว3 คนเหรอ Say he's using stealth too. อาจ Still, จะรอบเข้ามา there's an intruder besides มี me? คนอื่นที่รอบเข้ามาแล้วจาก Anyway, เราด้วย I กันเหร want อ you to increase the security detail on the chief. ต้องเพิ่มความระวังและมาเตะและความปลอดภัยกับหัวหน้าแล้วมีคนอื่นนอกจากเรามาด้วยเหรอแต่ว่าต้องไปเบสเมนต์ชั้น 1นะคะต่อยไม่ได้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตอมยาแค่ไอแป๊บนึงนะคะโอ้ยพวกนี้ไอรัวๆเลยกินน้ำก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่โอเคนี่เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เลยห้องคอมพิวเตอร์เหรออะไรไอเทมต้องจับปืนนะคะ มีช่องออกไปแล้วแต่เราอยากได้ไอเทมอ่ะ Press the action button to drop down. กดดรอปดาวน์นะคะจ้า Press the action button to drop down. อยากเขาเอาของอ่ะ
เอาของไม่ได้เข้ามาข้างในได้แล้วนะคะก็จะตายเพราะเห็นโทรศัพท์เนี่ยแต่ลืม Use ไป the มันได้ยินคน elevator เดียว to change floors. There Maybe should could be be a a cargo kinda- elevator that you can take down somewhere around there. Try to find it. หาเจอง่ายเลยไอเทมระเบิดนะคะคุณเน่เขากระจับจบที่สวยงามโอ้อะไรนะอ๋อป่าเราก็จะมองไม่เห็นแป๊บนึงอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยปล่อยไม่ได้ถ้าเยียงเข้าไม่ได้นะคะแต่ว่าคือมุมมองเปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอเปลี่ยนได้นะคะโอ้โหมุมมองมันยากๆอ่ะโอเคได้ของแล้วเด็กเกาะเบาะเหมือนนะคะขาดไปตรงนี้ไม่น่ามีอะไรน่าสนใจนะคะต้องหาลิฟต์ให้เจอก่อนลิฟต์อยู่ไหนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอนะคะมันน่ายากเกินความสามารถดีๆของเจ๊ได้อ๋อต้องลงไปข้างล่างแล้วเหรอเข้าไปยังไม่ได้นะคะอ๋อมันดูแมปใหญ่ไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยขาลงบันไดได้ด้วยอันนั้นระบังลิฟต์อะรถถังทำไมขึ้นไปปีนไม่ได้ล่ะลองเดินสำรวจก่อนนะคะไม่เห็นตัวเราดิถามจริงโอ้เอ้ยผิดมันเล็งไม่ได้เลย
อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ my god เอ้าไปทางนั้นไปทางนั้นเข้าไม่ได้อีกเจอลิฟต์แล้วได้แล้วค่ะกดเปลี่ยนคอนฟิกเรชันไว้มาแล้วในเกาะบ่อนะคะ Look at the radar. Look at It's the picking radar up the สิคะ Dapper Chief. He's the จับ green ดับเบิล dot. ชีทได้ Hurry and rescue ไป him. ช่วยเขาเลยค่ะ Look at the radar. It's picking up the Dapper Chief. He's the green dot. Hurry and rescue him. มาเซฟแน่นอนค่ะเราใช้สล็อตให้เต็มที่นะคะ Come on. โอเค มาเราจะไปช่วยชีฟแล้วจุดสีเขียวไปตรงไหนอ่ะ นี่ก็โทรหาบ่อยจัง Snake, if you want to go up or down a ladder, กดไอ้ just ขั้นนะฮะ press โอเค the action button by the ladder. คือแบบสอนกูทุกโทษนะคะ โอเค เมื่อกี้แบตหมดขึ้นบันได เอ๊ะ แต่นี่มันชั้น B1 เราก็ขึ้นบันไดไปทำไมอ่ะ ขอลงไปก่อนได้ไหม แล้วก็เช็คนะคะว่าผมใหญ่เหมือนลูกหลาน ขอ อ๋อ นี่ไงอยู่อีกฝั่งนึงนี่เอง ไม่ได้บอกทะลุเหรอ โอเค ต้องปีนไปเลยที่ไปฝั่งนั้นนะคะ มามีเนื้อเรื่องให้ตามด้วยนะ ก็เท่าที่ก็พอสังเกตดูได้จากการชิดแชทของแต่ละคนนะคะ น่ารักปุกปิกทีเดียว ไอเทม ปืนสักอันก็ไม่มี ก้มดูไม่ได้เหรอ เนี่ยโซคอม อ๋อ แต่เราสู้มือเปล่าเราเป็นสายสเตลนะคะ เราเป็นสายสเตล ใครเอ่ย Snake, the DARPA chief's signal is coming from somewhere in that area. Isn't there some place to เอา drop ไปที่ลง down? ไปได้ไหม Take a look around in first-person view mode. ทำไงอ่ะ โ
ใช่ปะเผลอกดบ่อยๆอ้าวอยู่ๆก็ได้เฉยคุณใครเนี่ยมาช่วยแล้วแท้ I'm here to save you. You're the DARPA chief, Donald Anderson, right? คือดาเดสสันใช่ไหม Save me, huh? มาช่วยผมใช่ไหม What's ครับ the outfit? แล้วเสื้ออะไรวะเนี่ย I'm the pawn they sent here to save Oh, your my. worthless butt. เป็นแค่ลูกกระจอกมาช่วยคุณนั่นแหละ Really? It's true. จริงสินะ You don't look like one of them. คุณไม่เหมือนพวกนั้นเล In ย that case, hurry up and get me out of here. อ่ะพาผมไปที่นี่เร็วเถอะ Don't worry. Yeah, they First, run. I want some information ขอข้อมูล about เกี่ the ยวกับผู้ก่อการ terrorists. ร้ายก่อน Terrorists? ผู้ก่อการร้าย They really have the ability to launch a nuke. What are you talking about? The terrorists are threatening the White House. Ni They man- ni man sayจะ if ยิง they นุ๊ก don't ให้ล่ะ accede to their demands, they'll launch a nuclear มันจะ weapon. ยิง Sweet นิวเคลียร์ Jesus. Is บ้า it เลย possible? เป็นไปได้เหรอ possible. เป็นไปได้สิ They พวกมันน่ะ could launch a nuke. มันสามารถยิงนุกได้ How do they plan to launch? แล้วมันวางแผน I ยัง thought ไง this ล่ะ place was just for keeping the ฉันคิด defensive ว่าเอาไว้เพื่อ warheads. ไว้เก็บนิวเคลียร์อ They ย่างเดียว shouldn't สิ have access to a มัน missile. ไม่น่าจะ What เข้า I'm ไปถึง about มิ to สไซ tell ล์ you ได้ is classified information. Okay? นี่จะเป็นข้อมูลสำคัญนะ We're conducting exercises with a new type of experimental weapon. โอ้ A weapon that will change the world. อาวุธนะคะอาวุธที่สามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ว่าไงนะ A weapon with the ability to launch a nuclear attack from any place on the วา face ย of the earth. อาวุธที่สามารถยิง A นิว nuclear เคลียร์จากที่ไหน equipped บนโลกก็ walking ได้ ก็คือเป็นรถถังนิวเคลีย Metal ร์นะคะ Gear. เมทัลเกียร์ก็เหรอ Can't be. เป็นไปไม่ได้นะ You knew? คุณรู้จักด้วยเหรอ Metal Gear is one of the most secret black projects. เมทัลเกียร์เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ลับ How did ยอด you ที่สุด know that? ทำไมคุณถึงรู้ได้ We've had a couple of run-ins in the ก็ past. เคยผ่านกันมาก่ So อนใน that's อ the ดีตเลย reason นะ you were here at this disposal site? แล้วนี่เป็นเหตุผลที่คุณมาที่นี่อย่างนั้น Why เหรอ else would I come to a godforsaken place like this? I had heard the Metal Gear project was ก็ได้ข่าว scrapped. ว่าโปรเจกต์เมทัลเกียร์มันถูก On the ทำลายแล้วนี่ It's grown Well, into come a huge on, joint project between Well, Armstrong and I've ourselves. โปรเจกต์ We ที่ were ใหญ่ going to ขึ้น use นะ this คะ exercise as raw data and then proceed to mass production. โอ้โหทำเป็นแมนโปรดักชันด้วย โอ้ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถยิงลูก If it ได้นะ hadn't been for the revolution, Revolution. เป็นชื่อประกาศพัฒนาหรอกนะวิวัฒนาการ Rex has fallen into the hands of terrorists. เร็กซ์น่ะมันตกลงไปอยู่ในมือ Rex ของผู้ก่อการ Metal ร้าย Gear Rex, เมทัลเกียร์เร็กซ์ the นี่แหละ code name for the new Metal Gear เป็ prototype. นโค้ดเนมของโปรโตไทป์ Probably อ๋ already อพูดเสียงดังกันมาก they plan to use with Rex. These guys are pros. They're all experienced in handling and equipping weapons. Hey! Shut up in there, will ya? เงียบปากได้ปะไม่พี่ก็พูดเสียงดังเนาะโอ้หลบทันพูดเบาๆไม่ But ได้ I เหรอ thought that all nuclear warheads were equipped with safety measures. Some kind of detonation code that you have to input. Oh, you mean PAL? Yes, of course. There is a PAL. It's set up so that you need to input 2 different ตัวที่เป็น passwords ตัว in ป้อง order กัน to launch the device. There are ป้อ two งกันการยิง passwords. ของ Yes, นิวเคลีย Baker ร์นะ knows คะ one, and I know one. Baker, the president of Arms Tech. ไม่สงสัยเราคุยกับใคร That's พูดเอง right. คนเดียวเหรอ ไม่ Each of us needs to input our password, or there can be no launch. But วัดอะไร they found out อ้าว my password. มันรู้พาสเวิร์ดของฉันแล้ว แกพูดให้มันฟังเหรอ Psycho Mantis can read people's อ๋อ minds. เจ้า You can't resist. ตะกะแตน Psycho พลังจิต Mantis เนี่ยไซโคแมนทิสนะคะสามารถ One of the อ่าน members จิต of อ่านใจ Foxhound. ได้ He has psychic powers. มีพลังจิตในการอ่านใจ This ฉัน bad. บ้าเลย It's just a matter of time before they get Baker's too. แล้วคราวนี้เป็นเรื่องของเวลาแล้วเหรอว่าจะรู้เกี่ยวกับเบเกอร์ด้วย If they find out Baker's password, ถ้ามันได้พาสเวิร์ดของเบเกอร์แล้วก็ Yes, they'll be able to launch a nuke ก็สา anytime. มารถยิงนกได้ตลอดเวลา There is a way to stop the launch. แต่มันมีวิธีที่หยุดการยิงนิวเคลียร์ได้นะ Card การ keys คีย์ They were designed by Armstech, the system developers, as an emergency override. อ
เอาไว้จะ Even โอเวอร์ไร without ข้อ the มูล passwords, you can just insert the card keys and engage the safety lock. สามารถให้เกิดเอง And if I do that, ถึงแม้ไม่มีทางสามารถเข้าไปเซฟตี้ล็อกได้นะคะ you can stop the แล้ว launch. ก็สามารถหยุดการยิงยังไงได้นะได้ยังไงล่ะ That card key. การคีย์ so นั่นเหรอ where are the keys? แล้วกุญแจอยู่ไหนล่ะ Baker should have them. เบเกอร์จะมีมันอยู่ Listen, you need Xong 3 rồi. card keys. Tôiต้องการ There are 3 ใบ 3 different slots to put them in. You Mình needมี to 3 insert ช่อง a ที่ต้องใส่ card into each one of them. โอ้โห มันไม่เก็บเสียงด้วยเหรอถามจริง Do you know where they Primo might la- be keeping Baker? Somewhere in the second floor basement. ชั้น2นะคะ Second floor basement. I heard the guards say they moved him to an area that has a lot of electronic jamming. โอ้อยู่ใน Any other clues? แล้วมี Yes, they cemented over the entrances, but didn't have enough time to paint them. Why don't you look for the areas where the walls are a different color? Here, take this. The ID It's card. my ID card. It'll open any level 1 security door. It's called a PAN card. PAN It works card. together with your body's own electrical field. Personal area network, huh? It transmits data using the salts in your body as the transmission medium. As you approach the door's security devices, they'll read the data stored in the card. สามารถเปิดห้องได้ And the แล้ doors ว will open automatically. ว้าว Gotcha. ห้องที่ Okay, แบบยังสี I'm gonna get you out สี of ยังทาไม่ here. เสร็จนะคะ Wait a minute. What จะ is พาไป it? แล้ว You haven't heard any other way to disarm the PAL, have you? From your bosses or anyone? No. Are you sure you haven't heard anything? แกได้ใจ I ไม่ได้ just ไม่เคยได้ยิน said no. ก็บอกกันไม่เคยได้ So ยิน does the White House plan to give in to the terrorist demands? That's their problem. It has nothing to do with my orders. But what about the Pentagon? แล้ว Pentagon. อ้อ What is it? เกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโดนเดนโนตเหรอ What happened? เกิดอะไรขึ้นที่มันโดนเดนโนตเลยอ่ะโอ้แม่เจ้าน่าจะมีความลับอะไรที่แบบเกี่ยวกับอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะบุกเพนทากอนนะคะคือสเน็กได้แค่ให้หน้าที่คือให้มาช่วยเหลือเฉยๆที่ตกใจเลยอ่ะตายซะแล้วกรรม Naomi, the chief. What happened? เกิดอะไรขึ้นกับชุน I don't know. ฉัน It ก็ looked ไม่ like รู้ a heart attack, but เหมือนกับเขาเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจเนอะไม่นะ Colonel, are you hiding something from me? คุณเป็น Absolutely ความลับของมันกับผมหรือเป Snake, ล่า you've got to understand. May This ha. op is security level red. You need the highest security clearance to get access to the complete file. สวัสดีค่ะคุณวาร์ปนะ You're คะ in charge of this op, but you don't have complete access to the file? I told you, the Secretary of Defense is in โอ้โห operational เป็นผู้ control. คุม I'm operation just แต่ here ไม่ as your สามารถเข้าถึง support. ข้อมูลทั้งหมดได้นะคะ Snake, we don't have time to debate. Get out of there and find President Baker. เดทอ๋อออกไปไงอ่ะอ้าวประตูเปิดเอง Don't move. อย่าขยับนะโอ้มีปืน So you killed the chief. แก You ฆ่า bastard. หัวหน้ากันเหรอเลวเว้ย Liquid? No, you're not. คุณไม่มีทางที่จะเป็น Don't move. อย่าขยับนะ มือสั่นกระดุกเลย Is this the first time you ever pointed a gun at a นี่เป็นครั้ง person? แรกที่เธอ Your hands are shaking. เล็งปืนใส่คนเหรอ มือสั่นเชียว Can you shoot me, rookie? ยิงฉันได้ไหมล่ะเพื่อมือใหม่ I'm no rookie. ฉันไม่ใช่มือใหม่นะ That nervous glance, that scared look in your eyes. ไอ้ความ They're rookies' กัง eyes วล fire ความกลัว solid. ในตาเธ You've อ never shot a person, am I เธ right? อไม่เคยยิง You คนใช่ talk ไหมล่ะ too much. แก You พูด haven't มากไป taken แล้ว the safety off, rookie. I Tell me told how to you put I'm them no in. rookie. You're not one of them, are you? เธอไม่ใช่พวกนั้นสินะ เอ้า Open that door. เปิดประตูด้วยซะ You've got a card, don't you? เธอมีการดใช่ไหม So we can get the hell out of here. ออกไปด้วยกันได้ไง Looks ล่ะ like นั่น we'll ไง be a little delayed. ต้องช้า
หน่อยแล้วน่ะ What are you doing? แกทำอะไรอ่ะ Shoot! ยิงยังไงอ่ะ Snake, what happened? Snake! Snake! ชื่อวอนะครับ มีได้เว็บวาร์ปวาลิบมันมีตัวมันมีตัวพีไงจะให้อ่านในนอกจากวาร์ปอะคะกดทริกเกอร์ป่ะกด E เดี๋ยวฝึกก่อนอ๋อ Y หายไปแล้ว1 กระสุนตัวเปิดดิไปจะซ้อมอะไรรอชิไล่เร็วๆอย่าพูดว่าฉันเป็นมือใหม่นะ I'm telling you, shoot! ยิงหวังมีปืนกลแท้ๆคือตอนที่ตัวมันบางเราต้องเพิ่มเลือดก่อนสินะก็ได้เอาเลชั่นออกสักหน่อยโอ้โหกระสุนไม่รีให้ด้วยนะเอาไปเปิดแล้วโอ้โหโดนไปตั้งหลายนัดโอ้โห Don't talk to me like a rookie. ได้ปืนกลแท้ I'm telling you, shoot! ๆยิงSnake, what are you doing? Take care of the bad guys. จ้า You better use that weapon you found. โอ้ยก็ต่อยง่ายกว่าอีกไม่เห็นระเบิดเลย โอเคมาเมื่อไหร่จะเล่นตรงนี้ให้ได้เนี่ยเปิดแล้วโอเคระเบิด
รออะไรอยู่ Don't talk to me like a rookie. I'm telling you, shoot! ยิงตอนนี้ฉันรู้อนาคตแล้วเห็นระเบิดแล้ว โอเค ระเบิดดังนี้มีปืนกลแท้ๆขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะ Wait! เดี๋ยวก่อน โอ้โหไปจ้องตูดอะ Who are you? เขาเป็นใครน่ะทำไมต้องจ้องตูดทำไมตูดเธอฟิวเหลือเกินจงโง่ You've killed him! แกฆ่ามัน Sorry, sir. ขอโทษครับ Mental shielding was very strong. I could not dive into his mind. มันไม่สามารถอ่านใจมันได้ code. ถ้าเกิดแกไม่ได้โค้ดแล้วก็ I have a good บอ idea. ส ผมมีไอเดียดีๆครับ เอาตูดเอ้าไอ้เชี่ยยิงกูทำไมเปลืองกระสุนนะน้องตูดบ้าเลยโอ้โหทำท่าแบบวิกตอรี่โพส what the fuck มากรอนเอ้านี่มัน Good girl. Just เด็ก like ดี that. อย่างนั้นแหละ อ๋อโดนล้างสมองเหรอ โดนสะกดจิตเหรอ Naomi, I just had some kind of hallucination. Is it from the Isn't it? nanomachines? No, ภาพ Snake. ร้อนแหละ The nanomachines are functioning properly. แล้วว่าที่มัน So ใช้ what was งาน it? ได้ปกตินะเมื่อ It กี้เป็น must อะไร have been อ่ะ psychometric interference coming from Psychomantis. Psychomantis? Foxhound Psychic. เป็นพลัง Think of it as พ a ลังจิต mental ของ feedback loop. So that was Mantis. อันนั้นเป็นแมนทิสกันเลยจะเปิดประตูได้แล้วนะเดี๋ยวขึ้นลิฟต์คือบางทีคือต้องการแค่เปิดประตูเลเวลหนึ่งมันต้องดูใช่ไหมคะว่าแต่ละเลเวลเป็นยังไงเปิดให้หมดเลยแอบนี่มันทางลงมา ตัวแดงๆอะเราเข้าไปได้ไหมน่าจะเข้าไม่ได้ น่าจะแบบอันไหนเข้าได้ก็เข้าได้สินะ เอาใหม่สีเหลืองมั้งโอ้ชั้น2ต้องหาตรงที่ยังทาสีไม่เสร็จนะคะ ต้องส่งการ์ดด้วยเหรอ นี่ไง งั้นไปใหม่ ไม่เป็นไร เราขึ้นลงริบๆโอ้โห เข้าไม่ได้นะคะ ต้องเดินถ่ายทุกห้องเลยแล้วกันก็นี่ห้องเมื่อกี้เนาะ มีของไหม ไม่มี ได้กระสุนเพิ่มนะคะ ใต้เตียง ว้าว สุโขย
แล้วมันไม่เหม็นขี้มากอะเดี๋ยวเราไปใต้เตียงน้องสิไม่ได้เลยนะคะอ๋อโอ้โหความจำนี้ดีจริงต้องดมไหมฟืดเหม็นมากนี่ห้องคอมที่แอบดูเมื่อกี้อ้าวของเต็มอีกอะไรวะเล่นเอาหมดแล้วจะไปสะสมแล้วกันโอเคนี่โหวคนที่หนึ่งนะคะลิฟต์มาแล้วไปชั้น2โอเคไปเนื้อเรื่องใช้ได้อยู่ถ้าเกิดไม่โดนอะไรก็ซึ่งเยอะแยะเลยนะกระเจ๊เนี่ยอ๋อนี่ไงห้องที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ยังทาสีไม่เสร็จนะคะโอ้โหหลายห้องเลยแฮะทาสีไม่เสร็จใช่ไหมโอ้โหC4อันนี้คือแบบประตูมันเร็วและหนักมากเห็นแล้วแบบตัวต้องแบนแตนแน่ๆเลยแต่ชั้นนี้มันไม่มีอาวุธออกอาวุธไม่มีเลยเต็มแล้วโอเคมันก็บอกว่าอยู่ชั้น2เหรอน่าจะอีกขั้นหนึ่งอะมั้งอ้าวแล้วฉันไปไหนได้ต้องฟาร์มของสินะขวาล่างเหรอครับโอ้โหตาดีจังเลยอ่ะสุดยอดเอาวุ้สิไหมไปเลยเดี๋ยวก่อนขอเซฟก่อนน้องไมลิงจ้าขอเซฟหน่อยเซฟจ้ะจัดไปทุกสล็อตให้ครบนะคะSnake, listen to what Lo Ji said. He who knows that enough is enough will always have enough. Just because you see an item doesn't mean that you always have to get it. If you don't really need it, think twice before you stick your neck out. It might not be worth it. เหมือนโดนด่านะคะว่าของเต็มแล้วก็เต็มนะจ๊ะนี่ลองดูระเบิดไปเลยกด Y to set กด A to ตรงนี้อ่ะระเบิดไม่ช่วยเมื่อกี้มีตั้งหลายที่ที่เอาไม่ได้นะมีเอาเป็นบุลเลตแท้ก็ต้องกลับไปชั้น1เนาะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว
เจอตัวอะไรไหมเนี่ยตรงชั้น 1เหรอมันบอกว่าอยู่ซ้ายล่างเอานี่ขวาล่างเอาไปใหม่ต้องใช้ระเบิดไหมคะโอเคเอาระเบิดไปปาทิ้ง2 ลูกแล้วสายล่างโอ้โหแต่เกมมันต้องแบบต้องเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็ล้าวๆอยู่นะเอ้ยอะไรอะต้องใช้ระเบิดหรือว่าอะไรคะเห็นรอยเชือกไหมอะไรคือรอยเชื่อมแสดงซีโฟบากำแพงเนาะโอเคล่างเหรออ๋อเห็นแล้วสุดยอดเห็นสีมันแปลกๆโอ้ใช้แผนที่ไม่ได้อ้าวต้องระเบิดต่อเหรอเอาตัวได้กำแพงแล้วกดต่อยให้มันเช็คได้ด้วยนะว่าอ๋อนี่ไงโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะเป็นระเบิดจะหมดแล้วระเบิดที่แปลว่าหมดแล้วนี่ตรงนี้นั่นน่ะสิไปไหนน่าจะได้อยู่มั้งอาจารย์ไม่โดนอีกโอ้C4 เหรอเริ่มใหม่ได้ไหมกลับไปหน้าโหลดตรงไหนอ่ะโทษนะคะใช้สุดยอดทำไปตายเราเซฟโหลดได้จะกลัวอะไรโคนามิ
รถามคนได้ด้วยเหรอโอ้มันไม่ใช่วันแมนมิชชั่นสินะเรามีเพื่อนๆอยู่โคนัมดิสหนึ่งโอ้แม่เจ้าสมัยก่อนนี่กี่ดิสเนี่ยสมัยก่อนน่าจะ3 ดิสได้นะเนี่ยไปเจ๊ว่าเจ๊เอาหมดหรือยังนะเอาใหม่ก่อนซีโฟแกนเน็ตซีโฟเมื่อกี้มี4ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเซคัลบูลเลตเฉยอ๋อเวลาไปไม่ถูกให้โทรถามคนได้สินะโอเคค่ะแต่ว่าก็โหดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามี C4 ให้แค่อะไรลองโทรถามสิ The walls that were cemented over should look slightly different. Look at the walls carefully in first-person view mode. Try to find the walls that have a different pattern. Did you try hitting the wall? ลองเขาก็หรือยังเสียงมันจะแตกต่างกันด้วยนะ Those C4 explosives you've got should be able to destroy the walls that were cemented C4 over. นะคะต้องใช้ C4 เลยสินะนี่ไงแตกต่างจากกำแพงอื่นจริงด้วยสุดยอดโอ้ยอย่าอมโอ้จะหมดแล้วมันแตกต่างยังไงระเบิดโหสุดยอดนั่นมันคุณเบเกอร์ Am I too late? ช้าไปกันเหรอเนี่ยHe's alive. You're the Arms Tech president, Kenneth Baker, right? คุณเป็นประธานบริษัทใช่ไหม Don't worry. ไม่ I'm เป็นไร here to save ฉัน you. มาที่นี่เพื่อช่วยคุณ No, don't touch it. อย่าจับนะ C4. ระเบิดซีโฟกระโดดหลบอย่างเท่ Right. Touch that wire. จับลวดนั่นสิ Will blow up along with the old ระเบิด man. ซีโฟจะเบิร์นระเบิดไอ้แก่นั่น So you're the one that the boss keeps แกคือ talking คนที่ท่านบอสพูดอยู่บ่อยๆสินะ แล้วแกคือ Special Operations Foxhound. Revolver Ocelot. Revolver Ocelot โคตรเท่อะ I've been waiting for you. ฉันรอแต่เรื่องนาน Solid Snake Now we'll see if the man can live up to the legend. This is the greatest handgun ever made. ปืนที่ฉัน The Colt Single Action Single Action Army 6 bullets, more than enough to kill anything that moves. ทำไมพี่ทิ้งกระสุนน่ะ Now I'll show you why they call me Revolver. จะโชว์ให้แกดูไม่พี่ทิ้งกระสุน Draw! ชักปืน Draw! Hiding won't help you.
I understand the bullets you see. I make them go where I want. I love to reload during a battle. There's nothing like the feeling of slamming. อ๋อห้ามใช่ห้ามโดนนี่หว่า You idiot! ไอ้โง่ชอบอ่ะต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ยโอเคสวัสดีค่ะคุณสุภัส Hiding won't help you. I understand the bullets you see. I make them go where I want. I love to reload during a battle. เข้าใจแล้วต้องรอตอนรีโหลดสินะ Slamming a long silver bullet into a well. All right, I'm alive. นี่มันเล่นกิมไม่จับเหรอ You better hurry up. The old man's not gonna last. Don't you want to settle this? โอ้ โอ้ I love the smell of corn. But to you, it'll be the smell of your own death. โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะโดนหมดเฮ้ยกระสุนที่ไหนอันนี้เจอละ เอ้าเฮียลืมยิงโดนเบเกอร์ You idiot! ขวางทางปืนเนี่ยมันไปหน่อยมันไปหน่อยมันไปหน่อยนะคะ Hiding won't help you. I understand the bullets you see. I make them go where I want. Hiding won't help you. โอ้โห I love to reload during a battle. All right, alive. Let's go. โอ้ย You better hurry up. The old man's not gonna last too long. Don't you want to settle this?
ก็ยิงฉันไม่โดนเหมือนกันนี่หว่าโถเอ้ยนี่แล้วนะดีกว่า But to you อีกสองนาที Wait a minute ใครจะรอล่ะปะเอากระสุนหมดแล้วเหลือแม่งนี่แน่ถ้าเซ็นระเบิดสินะโอเครู้แล้วต้องยิงทีละนัดสินะต้องยิงแบบใจเย็นๆต้องยิงแบบใจเย็นๆโอเคหายจังหวะได้แล้วค่อยยิงก็พอ Hiding won't help you. I understand the bullets you see. I make them go where I want.อะไรกันวะเนี่ย I love you. โอเคเย็นYou better hurry up. The old man's not gonna last. Don't you want to settle this? โอเคเย็นอย่าหนีสิวะ I love the smell of corn. But to you, it'll be the smell of your own death. I know. ชนะแล้ว You're pretty good. เก่งนี่ว่า That's what I'd expect from the man with the same code as the boss. อย่างที่ว่าเป็น It's ค been น a เซฟคน long กับบอ time ส since I had such a good fight. เป็นการต่อ But สู้ I'm ที่ดี just getting warmed แต่นี่ไม่แค่ up. วอร์มอัพ What? อะไรกัน My hand! แทนมือฉันโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Stealth camouflage. พลางตัวกันเหรอ Can't you even die right? You เก็บ were ตายไป lucky. ซะ We'll meet again. แก
มันโชคดีเราไว้เจอกันใหม่แกเป็นใคร I like you. มันเหมือนแกไงล่ะไม่มีชื่อ That exoskeleton. ชุดเกราะนั้นมันตูดทำไมมันเน้นตูดจังเลยอ่ะจะดีแตกแล้วเชี่ยอะไรเนี่ยเย้ Can you talk? พูดไหวไหม Who are you? เธอแกเป็น I'm ใคร not one of them. ไม่ใช่พูด The เรื่องนั้นหร DARPA อก chief told me he gave them his detonation code. What about yours? แล้วเกี่ยวกับ detention code I get it. Jim sent you. Jimส่ง You're เธอมาแล้ว from the Pentagon. แกมา Answer จาก my เพนทากอน question. ตอบคำถาม What มา about your code? โค้ดของคุณ There's คือ no อะไร time. เราไม่มีเวลาแล้วนะ Talked. ฉันบอกมันไปแล้ว Now the terrorists have both codes and นี่ can เจ้า launch พูด any กับเราก็มี time. โค้ดทั้งสองอันแล้วสิ It's not like I didn't fight. มันไม่ฉันไม่ I ได้ managed สู้ to นะ resist Psycho Mantis's mind probe. ฉันพยายามต่อต้านเจ้าไซโคแมนทิส How'd you do it? Surgical implants in my brain. อ๋อมันผ่าตัดสมองนะคะที่ทำให้แบบไม่ Kind สา of มารถ like อ่านใจ a ได้ psychic insulation. Everyone who knows these top secret codes has it. Even the DARPA chief? แล้วก็ชิปก็ด้วยเหรอ But the DARPA chief said Mantis got his code by แต่ reading ว่า his แมน mind. เองเขาบอกว่าได้จาก Are you sure you heard him right? Yeah, เขาบอกงั้นเหรอ I'm sure. In that case, how did they get your code? แล้วมันเอาโค้ดจากคุณไปได้ยังไง I ล่ะ never had any training on how to resist torture. แต่ฉันโดนทรมานนะ Looks like he had some fun with you, all right. มันก็คงสนุกกับร่างกายคุณนี่สินะ I วันนั้น tell ไม่ you, ใช่ he คน loved every second of it. What happened to your arm? เอาแขนคุณเป็นอะไรเนี่ยมัน Looks หัก like แข you're น more ฉัน than even now. His was sliced off. Ha, you're a funny man. So the DARPA chief, is he okay? แล้วดาบอาชีพเป็นไงบ้างเขาตายไปแล้วว่าไงนะ That can't be. เป็นไปได้ You เป็นไป know, ไม่ได้ that's not what you promised, Jim. ไม่ใช่แก Now you want to shut me up? Calm down. ใจเย็นๆ What's นะ wrong with you? คุณ I เป็น just อะไร told ไป you I was here to save you. ผมมาที่นี่เพื่อมาช่วยคุณนะ I didn't kill the DARPA chief. ผมไม่ได้ฆ่าดาบอาชี He พ had a heart attack or something. เขาเป็นโรคหัว Heart attack? หัวใจ Oh, don't หัวใจ be a วาย fool. อย่าพูดโกหกนะ Anyway, the terrorists have both codes เจ้า now. พวกกักกะไลมาได้2โค้ดไปแล้ว Those boys are totally พวก insane. เด็กพวกนั้นน่ะ They มัน wouldn't hesitate to บ้าไป launch. แล้ว I agree. But what do they really มัน want? ต้องการอะไรกันแน่ Who knows? ใครมันจะไปรู้ล่ะ Maybe they're like us in the arms industry, always looking forward to the next good war. Well, I'm not gonna let theseฉันไม่ maniacs ยอม start ให้ a เกิด war ขึ้นแบบ today. นั้นหรอก You still have the card keys? Card จะมี keys? การขี้อยู่ไหม To override the detonation code. I heard you had them. No, Oh, not you mean anymore. that? What? Who does then? Not the terrorists. No, that woman, ผู้หญิงคนนั้นน่ะ Woman? ผู้หญิง Who? คนไหน a soldier that was thrown in prison along with me. A female soldier. ผ่าน It ผู้ must หญิงกันเหรอ be. She said she had just joined up as a new recruit. They threw her in prison because she refused to take part in the rebellion. A new recruit. Could that be theคนที่มา colonel's ใหม่ niece? หรือว่าจะเป็นหลานสาวของท่านโคโลเนล I gave her the key. ฉันให้กุญ Looks แจเธ like อ she ไป managed to break out of here, though. I hope she's okay. I'm sure she is. She's Hold the green, file. but as tough as they come. But how did you know she escaped? แล้วรู้ยังไงว่า I หนี was ไป in แล้วอ่ะ contact with her by codec. อ้าวติดต่อเธอผ่านโค Until เด็ I กเหรอ was tied up here, that is. Codec. Yes, she stole it อ๋อ from the เขาบอกมา guard. จากการด If she still has it, you should be able to contact her. สามารถใช้ติดต่อได้ I'm sure นะ she still has it. แล้วรู้ไหม What ว่าเธอความ frequency ถี่ was she อะไร at? Oh, yeah. Let me tell you, it's... อีกแล้ว Sorry, I forgot. เอาไอ้เหี้ยโอเคเข้าใจ เจ๊ยังลืมกันได้เลย Oh, that's right. It should be on the back of the CD case. Try to contact her. I'll contact her right away. But tell me, if this doesn't work, is there some other way to prevent the missile launch? มีวิธีอื่นที่จะปกป้องให้มิสไซล์ไม่ยิงไหม You need to find Hal Emmerich, one of my employees. Who's พนั that? กงานฮะ The เขาเห็น team leader of the Metal Gear Rex project. เป็น A หัวหน้า genius โปร in เจกต์ Metal engineering, Gear but เป็น a little bit of an อัจฉริยะ oddball. If there's anyone who can figure out how to stop Metal Gear from launching, it's him. What if he can't come up with anything? ถ้าเกิดนั้นใช้ He'll ไม่ have ได้ to ล่ะ destroy it. Emmerich knows how to destroy สา Metal มารถรู้ Gear. วิธีทำลาย Where เว is ทัน this เกียร์ Emmerich? แล้วเอมริกอยู่ไหน Well, he's probably being held somewhere in the nuclear warhead storage building. น่าจะอยู่ที่ห้อง It's เก็บ north from หัว here. นิวเคลียร์ That's นี่แห where ละ he worked. I understand, but why Metal Gear? ทำไมต้องเป็น The Metal nuclear Gearล่ะ age ended with the turn of the millennium. ยุคนิวเคลียร์มันจบไปตั้งนาน The แล้ว threat of nuclear war isn't gone. ความหวาดกลัว In fact, นิวเคลียร์ it's ไม่ได้ไป greater หายหรอก than it's ever been.
The amount of spent nuclear fuel and คุ้นจังเลยภาพ plutonium is increasing even today. Listen, have you ever seen a warehouse full of nuclear เคยเห็น material? โกดังที่เต็มไปด้วย Drums and drums of nuclear waste stacked this high, as far as you can see, because there's still no real way to dispose of the stuff. ไม่มีที่ So they ทิ้ just ง close the lid and try to pretend like it'll go away? Essentially, yes. Oh. And they're not even doing a good job of storing it. Many of the drums are corroded, with nuclear waste seeping out of them. Unbelievable. Not only that, but several pounds of muff are reported every year. Muff? It stands for material unaccounted for. It proves that there's a ก็คือ large กัก and เข้ามาตารางสีอย่างนั้นเหรอ well-organized black market in nuclear materials. Furthermore, since the end of the Cold War, Russian nuclear engineers in particular are out of work with no way to turn. โอ้แม่เจ้า In อาจ other จะเป็น words, จริงก็ได้นะ there's คะ plenty of available nuclear material and scientists for making a bomb. We live in an age when any small country can have a nuclear weapons program. อยู่นี่ What about the other ที่ superpowers? ประเทศอะไรก็มีนิวเคลียร์ได้นะ China คะ still maintain a significant nuclear presence. Complete nuclear disarmament is an impossibility. To maintain our own policy of deterrence, we need a weapon of overwhelming power. มันเหมือนพวกยุคสงครามเย็นเลยที่แบบใครๆต่างก็มีนิวเคลียร์ไว้เพื่อสั่งสมไปเพื่ออำนาจของตัวเองนะคะ You mean Metal Gear? คือพูดถึง Yes. เรื่องเกียร์สินะ You know our industry suffered quite a blow as a result of the cuts in military budgets due to this so-called peace. I remember hearing a lot about mergers and takeovers among the big weapons makers. Yes, and after my company lost their bid to produce the Air Force's next line of fighter jet, the Metal Gear system was our last ace in the hole. ก็คือ That's why we pushed to have Metal Gear developed as a black project. Black Project? Secret projects paid for by the Pentagon's black budget. You can avoid a lot of red tape and get a great lead time on your weapons production. นี่มัน No one can bother โครงการมืด you, ของ not even those รั bleeding ฐบาล heart อย่างนั้นเหรอ liberals on the Military Oversight Committee. Bribes. I prefer to think of it as good business. Anyway, Metal Well, Gear we was said going to be have no formally power, no? adopted after the results of this exercise were analyzed. I don't give a crap about you and your ฉัน company. ไม่สนใจพวกบริษัท Yes, จะหรอก that's about what I'd expect from a grunt like you. Here, this is what you came for, right? What's that? An optical disc. It's all here. The main hard drive was destroyed by gunfire. This is the only remaining copy of the data. What kind of data? All the data collected from this exercise. Don't play dumb. I know you were sent to get this. I hid it from that sadistic maniac while he was torturing me. They don't know this disc exists. อ๋อโอตะหา Make ก็จริง sure นะ you คะ report this to Jim. To your boss. I'll give you my card too. อ้าว It'll open up all security level 2 doors. ได้การแล้วนะคะ Can you walk? หูเดินไหวไหม No, you go on without me. ไปเถอะมัน They ไม่ got มี my ฉันหรอก password. They มัน don't ได้พาส want เวิร์ดฉันไป anything แล้ว else from me. เราไม่ต้องการ I เจ้าห have น้า one ที่ more question. มีคำถามหนึ่ง Who or what was that ninja thing? แล้วไอ้ชุด It นิ looked น like จา you นั่น knew มันอะไร something. อ่ะ มันเหมือนกับคุณรู้อะไรบางอย่าง That was Foxhound's dark little secret. Dark little secret. An experimental genome ของ soldier. ข่าวเหรอ You know him? คุณรู้จักเขาเหรอ You should ask Dr. Naomi Hunter Ow. from Foxhound. ต้องถา She มนาโอ knows มิ better than I. เธอรู้มากกว่าฉันซะอีก Naomi. นาโอมิ You've got to stop them. คุณต้องหยุดพวก If มัน it goes public, my company and I are ถ้าเกิด finished. มันไปสู่สาธารณะก็ฉันและ What? บริษัทจะต้อง Doesn't จบล Metal ง Gear use currently existing technology? Metal Gear itself does, but... What did you do to me? อันนี้มันโดนเดนโน้ต Oh, no. Oh, no, it can't be. Those Pentagon bastards. What? So, they actually went and did it. What are you talking about? They're just using you for... ก็ที่เดาก็คงรัฐบาลก็คงส่งสเน็กมาเอาข้อมูลของเมทัลเกียร์เพื่อเอาไปใช้เองนี่แหละค่ะเจ๊ว่า แต่ว่าเธอโดนซ้อนแผนเทอร์ริสเอาไปเอา What โดน the จริงไปก่อน hell? โอ้ยคนที่จะมาช่วยตายคู่ละกลับดีกว่า Colonel, are you listening? ได้ยินไหม Now he's dead too. มันก็ตายแล้ว I have no idea. ฉันก็ไม่รู้ Don't เหมือนกัน lie to me. อย่าโกหก It ผม looked นะ like another heart attack, but Some kind of poison? หรือมัน well, วาง there ยา are กัน lots เหรอ of drugs that can cause a heart attack in large doses. For example, potassium chloride or dioxides, but we won't be able to tell without doing an autopsy.
อะไรที่ยังไม่สามารถ Snake, พิสูจน์ I want you and Meryl to work together. Can I trust her? More than you can trust me. Get in contact with her. ติดต่อเธอไป Snake, there's a lot of electrical interference coming from there. It should be okay if you do burst transmission like us, but normal transmission is probably impossible. Try moving away from that area. Snake, get a hold of yourself. Naomi, what the hell was that ไอ ninja ชุดนิน thing? จานั่นอะไรเนี่ย A member of Foxhound? เป็นสมาชิกฟ็อกซ์ทาวน์เหรอ Are you sure? เธอแน่ใจเหร Yes, อ we have no one like that in our unit. เราไม่มี Is อะไร that แบบนั้นหรอก right? นะ Snake, I'm counting on you. อะไรก็โก โอ้ my god ได้ฮิวด้วยดีจังเอาออกไม่ได้ต้องกลับไปทางเดิมจริงไหมเปิดกล่องเกมหาโค้ดครับ เป็นโค้ดเหรอ มันก็มีโค้ดซาวด์แท็กอยู่นะฮะ แต่มันไม่ได้พูดถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้พูดถึงไอความถี่ของกล่องความถี่ของนั่นเลยอะความถี่ของชื่ออะไรนะหลานของผบอะตรงไหนอะปกหลังซีดีก่อนนะคะอ๋อเจอแล้วโอเคอ้าวไม่ใช่เหรอตรงไหนอ่ะมันไม่มีจริงๆนะที่เจ๊ถ่ายให้ชดก็เป็นโค้ดเกมเป็นโค้ดดาวน์โหลดอ๋อต้องการ์ดเลเวล2ด้วยเหรอนี่ไงเลเวล2การ์ดอ๋อต้องเอาเขตอักสัญญาณเนาะนั่นไง 140.15 Who are you? I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? คนที่อยู่ที่ You're the colonel's niece, Meryl, right? เธอคือ Meryl ใช่ไหม It's not him. เป็นไม่ได้นะ Just exactly who are you? คุณเป็นใครกัน I'm แน่ the fool that your uncle sent all alone into the middle of โง่ this ที่ whole mess. ลุงเธอสมั You ครมา came by ให้ล่ะ yourself? You think you're some kind of one-man army? ก็ป I ระมาณ don't นั่นแหละ need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? คุณรู้จักลุง We ฉันได้ go ยังไง way back. What's your name? คุณชื่ออะไร My name's not important. คือฉันน่ะไม่สำคัญหรอกนะ Could you be Snake? แล้วเหลือคุณ Are คือ you Snake Solid Snake? คือ Solid That's Snake what ก็เหรอ some people call me. The legendary Solid Snake? You? Sorry about before. I wasn't sure if you were one of the good guys. But I knew you were. ฉันรู้ว่าเธอคือใครนะ It's your eyes. My Oh, good. eyes.
They're not soldiers' ไม่ eyes. ใช่ตาผู้ก They're ระหาย rookies' eyes, right? เป็นพวกมือใหม่ใช่ไหมล่ะ They're beautiful, ว้าย compassionate เป็น eyes. ดวงตาที่สวยงาม Oh, แล้วก็มี just ค what วาม I'd expect from the legendary Solid Snake. โอ้โหไม่รู้จีบเขาไปทั่วเลยอ่ะ Don't worry, you'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid. Oh, I don't believe that. Why did you look so surprised when you saw my face? Because you look just like him. You mean the terrorist leader, Liquid Snake? Yeah, you know him? You're not brothers, are you? หน้าตาเหมือน I กันเล have ย no สินะ family. ฉันไม่มีพี่น้อง So what's the deal then? Who Okay. knows? Why don't you ask him? ไปถามว่าสิ But first I want some ฉัน information. อยากได้ข้อมูล You were ก่อนนะ involved in this exercise from the beginning. What exactly ถ้า happened เกิด here? เธอเกี่ยวข้องกับที่ I'm นี่เกิด sorry. อะไรขึ้น I was captured along with President Baker right after the terrorist attack. That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear weapons disposal facility. Boy, oh boy, it's just like them. Nobody told you anything, did ไม่มี they? ใครบอกคุณเลยเหรอ Okay. You see, this place isn't Yeah, really for but we see disposing tea. nuclear weapons. Tea This base nuclear is like that. owned and operated by a dummy corporation of arms tech. เป็น This is a civilian base? Right, for the development of Metal อ๋อเป็น Gear. ฐานทางไปพัฒนาไปทันทีอ่ะ Foxhound and the Next Generation Special Forces were called here for the test launching of a dummy nuclear warhead. Why Foxhound? มันไม่ต้องไปหน่วยฟอกซาว Because they're a special ops group used to handling top secret missions. They figured they could help keep it all hush-hush. But we must have fired nuclear warheads before. Why just this time? I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. Well, that's what I heard anyway. เป็นการ Sounds ทด kind ส of อบ fishy. ก่อนที่จะนั่น So นะ what do you คะ think the terrorists want? เราคิดว่าคุณต้องการอะไรอ่ะ Sorry, I'm not ฉัน sure. ก็ไม่รู้เหมือนกัน I was captured with President คุ Baker ณกลับ right พร้อม after กับ the ประ revolt ธานเบ started. เกอร์ Oh yeah, that's when he gave you the detonation code override keys, right? ก็เลย That's ให้ right. Amazing you were able to keep them hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. วายวายผู้หญิง Anyway, ที่ซ่อน you เยอะ met กว่าผู้ Baker, ชาย huh? How's he holding up? แล้วเป็นไงบ้างเจอเบเกอร์ใช่ไหมเขาตายแล้วอะไรนะ Heart attack. หัวใจ Same วาย as the ตาย DARPA chief. เหมือนดาร์ปชีฟ The chief died from a heart attack too? Yeah. ตายด้วยหัวใจวายเห Was มือนกัน either นั่น of เหรอ them sick or anything? เขาป่วยเหรอ No, not that I heard of. ก็เท่าที่รู้ Well, คือ I ไม่ don't ใช่ believe นะ in coincidences. Something funny's going on. มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ Sounds like it, but I have no idea เรา what. ไม่รู้กันแล้วเกิดขึ้นเพ Me ราะอะไร neither. ฉันก็ Yes. เหมือนกัน Do you know the person who designed Metal Gear? You mean Dr. Emmerich? Yes. Is he still เขายังมีชีวิตอยู่ไหม alive? Probably. น่าจะอ He ยู่ should นะ be in the research อยู่ lab ที่ in แล the บชั้น second สอ floor ง basement of the nuclear warhead storage building to the north. Second floor basement. Yeah, that's where his lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear ชั้ launching นสอง program. ชั้นสองนะคะ So they'll need him alive until that's done anyway. Then we better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. ระ You เบิดเลยไม่ได้ plan เห to รอ take that thing on by yourself, Snake? คุณนี่ It ทำด้วยตัว won't คน be เดียว the เหรอ first time. ก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ What's the best way to get to the building where the doctor is being held? ไปทางไหนได้เร็ว There's ที่ a สุด cargo door on the first floor of this building that leads to the north. ไปทางเหนือ What's the security level of the door there? 5. But it's Oh. okay. I've got a level 5 card. Well, I've got to go save the doctor. You should go. I'm going with you. No way. Bye, You're still bye. too green. I ไป want you ยั to งไง hide มากนะ somewhere. ไป I'm ซ่อน not ตัวไป green. ฉัน Oh, ไม่ได้มื yes, อ you ใหม่นะ are. You pause for just 1 second in front of your enemy and it's all over. Good luck doesn't last forever. I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away. ไม่สามารถ I never had any problems in training. ตอนฝึก But ซ้อม when เล I ยฉัน thought ไม่เคย about เป็ my นหา bullets นะ tearing through those soldiers' bodies, I hesitated. แต่ว่าตอนที่คิดว่ากระ Shooting สุน at จะผ่าน targets หน้า and คนนั้น shooting ไป at ก็เกิด living, breathing ไม่ people กล้า are ขึ้นมา different. Ever since ชาว I เปลี่ย was น a ไปเฉ little ยนะ girl, คะ I always dreamed about being a soldier. Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action. And now, So But what Tonya, now? Get You it want off. to quit? อยากจะเลิกก็เหรอ I can't quit. ฉัน I เลิกไม่ได้หรอก can't allow myself to quit ฉัน now. ยอมให้ตัวเองเลิกไม่ได้ตอนเนี้ย Listen, Meryl. Everybody feels ทุกค sick น the เนี่ย first รู้สึก time ไม่ they ดีครั้ง kill แรกตอนที่ someone. ฆ่าคนครั้งแรกนะ Unfortunately, แต่น่าเสียดาย killing นะ is one of those things that gets easier the more you do it. In a การฆ่าคน war, มันง่าย all of mankind's worst emotions, worst traits come out. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. อันนี้ไม่ใช่ส It's ง a ครามนะ terrorist มัน action. เป็นการก่อการ You're just ร้า a ย little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. ก็อย่าคิดมาก But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later.
For now, just think about keeping yourself ตอนนี้คิด alive. ให้ตัวเองว่ามีชีวิตรอดก่อน If I get out of here alive, I'll think about that other stuff. Okay, let me try to say this another way. Stay the hell out of my way. อย่ามาเกะกะขวางทางฉันละกัน You're a real bastard, just like my uncle said. Huh, I told you. The real me is คุณ no เป็น match ตัว for the ร้ายจริง legend. ๆเลย It นี่จะมี looks คำชม like ที่ you ดีก were ว่านี้ right. Okay, Snake. I'll be a good ฉัน girl. จะเป็นเด็กดี We'll link up after I grab the doctor. เอ๊ะ and น้อง we'll ถูก take สะกด care of จิ the ตไหมอะ detonation code override. Gotcha. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? แล้วแบบ After I open up the cargo door, I'll contact you. เข้าไม่ได้นะคะโอเคเอ้ามันยิงซ้ำได้ด้วยอ่ะทำไมมันยิงซ้ำได้วะทำไมมันยิงซ้ำได้อ่ะเอาใหม่มันเก่งง่ายๆยี่เลยเหรอเจได้เรียนรู้แล้ว อ้าวไม่เกี่ยวเหรอเนี่ย โอ้โห หน่อยแน่จะฆ่าแกทำไมมันยิงมันได้อะหลายคนว่ะเยอะจังเลยอ่ะ ยอมตายดีกว่าอ้าตายเลยเหรอ What's wrong? Snake! Snake! โอ้นี่โดนหลบตกหลุมแล้วก็ตายเลยเหรอเนี่ย โอเค โอเค ดีดีฉันจะไม่เข้าห้องนั้นละคือหลักๆ คือมันต้องเป็นการหนีมากกว่าใช่ไหม
ช่การประจันหน้าโอเคง่ายนิดเดียวขอแค่ไม่ประจันหน้าสินะใจเย็นต้องไปทางเหนือสินะเหนือใต้ออกตกไปไหนดี The DARPA chief and President Baker. So now the terrorists know both Lũ khó thế detonation khu đó codes. Yeah, and on top of that, they both died right แล้ว in ก็ front เขา of ตาย my ต่อหน้า eyes. ฉันเลย Snake, now that the terrorists have both detonation codes, the only way to stop a nuclear launch is to either use the detonation code release keys that Meryl's holding, or find the Metal Gear chief engineer that เอ็มบริแล้ว President ก็ Baker ทำลายมัน mentioned, ซะ Hal Emmerich. in any case, you should contact Meryl by codec. Wasn't her frequency written on the back of the CD case? แต่คือมันเท่มากเลยอะการที่มันไม่บันทึกไว้เหรอ In any case, you should contact Meryl by codec. Wasn't her frequency written on the back of the CD case? อ๋อ Who are you? I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? You're the Colonel's ย้อนใหม่ niece, นะคะ Meryl, right? เมอร์ริลหลานของโคโลเนลนะคะ It's not him. เป็นไปไม่ And ได้ just เนี่ย exactly who are you? I'm the fool that your uncle sent all alone into the middle of this whole mess. You came by yourself? You think you're some kind of one-man army? I don't need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? We go way back. What's your name? เธอคือ My ใคร name's not important. เธอคือใครCould you be เธอคือเป็น Snake? Snake Are สิ you นะ Solid เธอ Snake? คือ Solid Snake กันเหรอ That's what some people call เป็นสิ่ง me. ที่คน The แบบหลายคน legendary Solid ส่วนสิ่ง Snake? ที่ตำนานคุณน่ะเหรอ Sorry about before. ขอ I โทษ wasn't ก่อนห sure น้า if นี้ you ด้วย were นะ one of the ฉัน good ไม่รู้ว่า guys. คุณน่ะเป็น But ค I นดี knew หรือ you เปล่า were. How? ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีหรอ It's your eyes. ตาของเธอไง My ล่ะ eyes. ตาของ They're ฉัน not soldiers' eyes. And Look they're at that rookies' one. eyes, right? No, they're มันสวย beautiful, งามแล้วก็เต็มไป compassionate ด้วย eyes. Oh, passionate just what I'd expect from the legendary Solid Snake. You trying to sweep me off my feet? Don't worry, you'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid. Oh, I don't believe ตอน that. นี้เขาจีบกันอยู่ Why นะ did you look so surprised when you saw my face? เธอถึงดูตกใจตอนที่เจอหน้า Because ฉัน you เนี่ย look ล่ะ just like him. เพราะคุณนั้นหน้าเหมือน You เขา mean ไง the ล่ะ terrorist ห leader, รือว่าหัว Liquid หน้าของ Snake? หน่วย Yeah, you know ก่อ him. การร้ายใช่ You're ไหม not brothers, are ไม่ you? ใช่พี่น้องกัน I ใช่ไหม have no family. ฉันน่ะไม่มี So what's the deal then? Who knows? Why don't you ask him? But first, I want some อยาก information. ได้ข้อมูล You ก่ were อน involved in this exercise from the beginning. What เธอ exactly รู้เกี่ยวกับป happened ฏิบัติการ here? ตั้งแต่แรก I'm sorry. I was ฉันก็ถู captured กจับ along มา with พร้อมกับ President Baker right President after the Baker เหมือ terrorist นกัน attack. หลังจากที่การ That's โจมตี okay. But what is this แต่ place? ที่นี่ที่ไหน I กันแน่ don't think เนี่ย it's just a nuclear weapons มันไม่ใช่ disposal ที่ facility. ที่ทิ้งนิวเคลียร์หรอกนะ Boy, oh boy, it's just like them. Nobody told you ไม่มีใคร anything, บอก did คุณเลย they? เหรอ Okay. You see, this place isn't really for disposing nuclear weapons. This base is owned and operated by a dummy บริ corporation ษัท of ดัม arms มี่ tech. ของ Arms Tech This is a civilian base? Right. เป็นฐาน And the ทัพของพลเรือน development อย่าง of นั้นเหรอ Metal Gear. สำหรับไปพัฒนาเบเทอร์เกียร์ Foxhound and the next generation special forces were called here for the test launching of a dummy nuclear ฟ็อกซ์ฮาวถูก warhead. เรียกมาที่นี่นะ Why Foxhound? คือต้องฟ็อกซ์ฮาวด้วยเหรอ Because they're a special ops group used to handling top secret missions. They figured they could help keep it all hush hush. But we must have fired nuclear warheads before. Why just this time? I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. Well, that's what I heard anyway. Sounds kind of fishy. มันดู So what do you แม่ง think ๆ the นะ terrorists want? คิดว่าพวกนั้นต้องการอะไร Sorry, ฉั I'm น not ไม่รู้เหมือน sure. กัน I was captured with President Baker โด right น after จับ the ไปเลย revolt โดนจับไป started. เร็วเนี่ย Oh yeah, that's when he gave you the detonation code override keys, right? That's right. Amazing you were able to keep them hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. Anyway, you met คุ Baker, ณเบเกอร์ huh? ใช่ไหมเขา How's เป็น he ยังไง holding บ้าง up? He's เขา dead. ตายแล้ว What?
Heart attack. หัวใจวาย Same ตา as ย the DARPA เหมือน chief. DARPA chief The chief died from a heart attack คนนั้น too? ก็ตายจากหัวใจวายเนี่ยเหรอ Was either of them sick or anything? เขาไม่สบายเลยหรือเปล่า not that I heard of. ไม่เห็น Well, I ที่ don't รู้นะ believe in coincidences. Something funny's going มีเรื่อง on. แปลกๆเกิดขึ้น Sounds like it, but I have no idea what. ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหร Me อกนะ neither. Yet. ฉันก็ Do ยั you งไม่ know รู้ the หรอก person who designed Metal Gear? รู้จักไหมคนที่ You เป็น mean คนออกแบบ Dr. เมื่อ Emmerich? กี้หรือเป็นคุณด Yes. รเอเมอริช Is he still alive? ยังมีชีวิตอยู่ไหม Probably. คิดว่า He นะ should be in the research Wait, lab in he the left. second floor basement of Why the nuclear didn't warhead solve? storage building to the north. ห้องเก็บ Second floor basement. นิวเคลียร์ Yeah, ชั้น that's where his เหนือ lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear launching program. So they'll need him alive until that's done anyway. Then we better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. ต้องหา You ที่ทำลาย plan ไป to เครื่อง take เกียร์ that นะคะ thing on by yourself, Snake? It won't be the first time. Ah. What's the best way to get to the building where the doctor is being held? There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the north. What's the security level of the door there? 5. But it's okay. I've got a ว่า level มีน้อง 5 มีเลเวล card. 5 การ์ดนะคะ I've got to go save the doctor. You should go. I'm going with you. ฉันไปกับคุณ No ด้วย way. You're still too green. I want you to hide somewhere. I'm not green. Oh, ฉันไม่ได้ yes, ตัว you เขียว are. นะฉันชื่อมาเรียล You pause for just 1 second in front of your enemy and it's all over. Good luck doesn't last forever. แล้วก็ซาว I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away. ฉันนั้นดึง I never had any ปืนไม่ problems ได้ in training. But when I thought about my bullets tearing through คือ those ตอนที่ soldiers' ฆ่าคนค bodies, รั้งแรก I อะผมจะคิดเยอะ hesitated. เลยค่ะ แต่พอ Shooting at targets and พอ shooting กดไป at สักพัก living, นึงแล้วมันจะ breathing ชิน people are different. แล้วก็จะเฉ Ever ยชา since I was a little girl, I always dreamed about being a soldier. Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action. And now, So what now? You want to quit? I can't quit. I can't allow myself to quit now. น้อง Listen, ไม่ออก Meryl. เลิกไม่ได้นะคะ Everybody feels sick the first time they kill someone. Unfortunately, killing is one of those things that gets easier the more you do it. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits come out. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. It's a terrorist action. You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later. For now, just think about ก่อนที่ keeping ตัวเองรอด yourself ชีวิตไว้ alive. และอีกอย่างหนึ่ง If I get out of here alive, I'll think about that other stuff. Okay, let me try to say this another way. Stay the hell out of my way. อย่ามาเกะกะ You're a real bastard. Just like my uncle said. Huh, I told you, the real me is no match for the legend. It looks like you were right. Okay, Snake. I'll be a good นี่ girl. ไงอาบีอย่าคุณ We'll link up after I grab the doctor. เหมือนกับ Then ที่ we'll สะกด take care of the กี่ตัว detonation ที่เรา code สะกดผิด override. เลย Gotcha. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? ระวังตัว After I นะ open up the cargo door, I'll contact you. โอเค ก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน อ่า โอ้ย ไม่ได้เซฟด้วย What happened? Snake! Snake! ลืมเซฟพูดเป็นเร่งได้เหรอ Who are you? I was really impressed with the way you busted. อ๋อ นี่ไง โอ้โหที่ตอนเปิดหน้ากากนี่มันสโลว์มาก คือมันใครมีวิธีแบบวันน็อกคือแบบประมาณว่า สเตลแล้วแบบทีเดียวตายไหมคะ
ก็มาย้ำอะไรอย่างนั้นน่ะโหพูดยาวมากเข้าไปล็อกคอใช่ไหมคะโอเคไม่ลิงฉันรักเธอ What can I do for you, Snake? Snake, like Shakespeare said. ล็อกคอใช่ไหมอะไรคือล็อกคออะ มันซ้ำศพด้วยอ่ะ โทรไปถามเทรนเนอร์ เทรนเนอร์เหรอ เจ้าว่าเจเซฟแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงไหนลองดูสิอ๋อต้องกดย้ำๆให้มันลง โอเคเข้าใจละ Snake, what happened? ติดแล้วกันนะคะ แล้วก็โหลด โนนะคะ กดย้ำๆให้มันล้ม ขอลอง น่าจะ เอ้า มันไม่ขึ้นให้อ่ะ Who are you? เฮ้ย I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? You're the Colonel's niece, Meryl, right? No, it's not him. คือเจเซฟเลยนะ เอาใหม่ งงมาก โอเค อาจจะเป็นมาตรการต่อต้านแผ่นเถื่อนก็ได้ครับ เนี่ย มีเมอริลแล้ว แล้วก็เซฟ What can I do for you, Snake? โ
ตายเลยดีกว่านะคือดูดิมันยิงซ้ำยิงซ้อนกันขนาดนี้ต้องเข้าข้างหลังนะคะเดี๋ยวลองดูซิว่าขึ้นเมอริลหรือยังงงว่ะทำไมมันไม่เซฟอะใครพอจะรู้บ้างไปฆ่าเกิดกันแล้วใครเคยมาลองรอบนี้เนี่ยเจ๊แทบจะอยากแปลงจิตเก่งๆจังเลยคือมันเข้าใจที่เขาสื่อถึงแต่ไม่สามารถอธิบายได้นี่คือคุณเอกฮาร์ล็อกเกอร์นี่เก่งมากเลยนะคะอยากจะแบบแปลสดได้เหมือนเขาจังเลยอะเจพี่ใช่ว่าเจจะดีนะเอาไปตรงนี้ก่อนลองเซฟตรงนี้ What can I do for you, Snake? How's it going, Snake? Have you gotten used to using the radar yet? Yeah, it's a great... ขอโทษ What can I do? โอเคเข้าข้างหลังแล้วเข้าชิดเกินไปอ๋อโอเคถือคู่กันเหรอนี่เรียบร้อยแล้วก็เซฟสวัสดีจ้า You called, Snake? ใช่จ้ะฉันโทรหาเธอเปิดโทรอื่นเธอได้ยินเสียงรอซ้ายแบบว่าให้รอ Snake, have you ever heard the saying, friendly counsel cuts off many... น้องเมลินคะน้องเอาแบบพจนานุกรมมากี่อันวะเนี่ยสเนกต้องอ้าวออกไม่ได้เหรอ Snake, I unlocked the cargo door for you. Thanks. Where are you? อยู่ไหนอะ Where I can see ya. Don't move around too much. Don't worry, I'm disguised in this enemy uniform. You won't be for long with the way you walk. What does that mean? Nothing. Listen, Snake, the cargo door is like an airlock. It's equipped with infrared sensors. Be careful. If an intruder is sensed, gas is released. Gas? Okay, so we'll meet at the nuclear warhead storage building. Wait, you said you'd stay put and be a good girl. I changed my mind. Don't get careless. That's when things always turn sour. Sorry, but this is the only way I can figure out whether or not I'm cut out to be a soldier. I gotta get my hands dirty. These guys are professionals. You're gonna get yourself killed. See you there.
เด็กนี่ไม่ฟังกันเลยออกไม่ได้อ่ะต้องใช้การ์ดยากจังโอ้โหจะต้องแบบมีโมเมนต์แบบ Airlock is set with infrared sensors. You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison gas. Somehow you've got to get through without setting off those sensors. ห้ามให้โดนเซ็นเซอร์นะคะทำไงล่ะตายต้องไปเดินหาเนอะต้องไปเดินหามีแต่กล้องอ่ะได้ค่ะได้แน่นอนคนอย่างเจ๊อ้าว The cargo door is open already. If you exit there and go north, you'll get... The cargo door is open already. If you exit there and go north, you'll get to the warhead storage building where Dr. Emmerich is being held. เดี๋ยวขอลองเดินก่อนเนี่ย Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors. You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison gas. Somehow you've got to get through without setting off those sensors. Master! People who have been through war and survived develop a kind of sixth sense to... จะดีเหรอ In war, a split second can mean the difference between victory and defeat. ทำไมไม่ช่วยเลยได้เลยอะ Hesitate. The slower you react, the greater the chance that you'll be beaten. แคมเบลอะ It looks like the place is protected by infrared sensors. Somehow you'll have to make it past the beams. If you have any questions about weapons or equipment, you should ask our military analyst, Nastasha. Her frequency is 141.52. 141.52 It looks like the place is protected by infrared sensors. Somehow you'll have to make it past the beams. If you have any questions about weapons or equipment, you should ask our military analyst, Nastasha. Her frequency is 141.52. 141.52 ฮัลโหล This is Nastasha Romanenko. A pleasure to work with you, Solid Snake. You're the nuclear specialist that the Colonel mentioned? That's me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as well. They asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept. We must not allow terrorists to get their hands on nuclear weapons of any kind. I hope I can help you to stop them. You're a tough lady. Those terrorists are serious about launching a nuclear weapon? The world cannot stand by idly and allow that to happen, and neither can I. Unfortunately, all I can do from here is provide you with information. Hopefully that'll be enough. Another soldier here wouldn't make a difference anyway. It's
good to work with you, Nastasia. Same here, Snake. ไม่ช่วยอะไรได้เลยเนี่ยก็เห็นอยู่นะหาของก่อนแล้วกันทำเลยได้มากเลยนะมันไปฝั่งนู้นไม่ได้อะนั่นคนนี่นะเดินรอบๆกันแล้วกันเกือบไปลองเดินเล่นหน่อยละกันอันนี้ก็กล้องที่เคยเดินมาแล้วคิดดูก่อนจะเดินซีซัวเข้าไปดูโง่ไปนิดนึงแต่วันนี้เอาชนะบอสได้รีวอลเวอร์นี่นะว่าเป็นบอสไหมที่ชชดเขาคิดในใจคือรีวอลเวอร์ไหมคะบอสตัวแรกที่ตั้งใจว่าจะให้เจ๊ผ่าน It is just like Baker said. We are facing increasing danger from stored nuclear materials. You see, there are 3 elements necessary in the manufacture of nuclear weapons: nuclear materials, nuclear engineers, and manufacturing tech. The cargo door is open already. If you exit อ๋อ there and สู go บเลี้ยว north, คัน you มา get ขึ้น to อิ the นฟราเร warhead ด store.
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง Don't worry if you blow the small direction to infrared sensor you should be able to see them ตอนที่นาตาชาบอกพอดีเลยคุณโคครีเอชั่น is set with infrared sensors. You should be able. เอามองไม่เห็นผมมันมองเห็นยากเลยนะ เดี๋ยวขอลองผ่านไอ้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนั้นจะจบวันนี้ละ A snake, that room is set with infrared sensors. You should be able to see them if you had some smoke, cigarette smoke or something. Sorry, but these are smokeless cigarettes. Oh. You mean those cigarettes that are designed to cut down on secondhand smoke? Oh, well, don't worry. If you blow the smoke in the direction of the infrared sensors, you should be able to see them. That was a good idea, bringing the cigarettes, but don't smoke too much. Cigarettes make you weak in mind and body. เจ๊สูบปุ๋ยเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เฮลตายเพราะนี่แค่สูบบุหรี่แล้วถึงตายก็คือตายเลยนะคะแย่เลยสูบบุหรี่นี่ถึงชีวิตเลยแล้วเนี่ย A snake, that room is set. Okay. Ow! อะไรเนี่ย รถทั่วเป็นน้ำเลย สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน เอ้า เฮ้ยสูงเลยเหรอ คือมันกะไม่ถูกไง
Snake, that room is set. ต้องช้าๆใช่ไหมโอ้โห นี่อย่างเร็วทำไมสุดท้ายแล้วนางเมอเรียว Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors. ก็เขาผ่าไปแล้วไงSnake, that room is set. ลืม เย้ใจร้อนค่ะใจร้อน โอเค เดี๋ยวเซฟตรงนี้ What can I do for you, Snake? เฮ้ยถือว่ามาได้ไกลนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถทะลุไปถึงฉันอย่างน้อยคือชนะบอสตัวแรกได้เย้ก็ตั้งใจจะพยายามจะจบได้ไหม In นะ my parents' homeland, they say, if there are more wolves, the people are eaten. If there are more people, the wolves are eaten. That means the side with the greater numbers is usually the winner. You're badly outnumbered, Snake. Try not to let them see you. 5% ของเกมดีเลยที่เลือก easy โอ้โหร้องไห้มันอยู่ที่การฝึกมันอยู่ที่การล็อกให้ชินเนี่ยแหละค่ะเนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะกับ Metal Gear Solid นะคะเฮ้ยมันต้องค่อยๆรู้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณเด็กกบทุกคนนะคะที่มาชี้แนวแล้วก็ให้กำลังใจในครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้เล่นจนจบหวังว่านะคะหวังว่าจะได้เล่นจนจบเนาะเราอุตส่าห์นำหนุนมาให้ละมันก็พวกเกมสายลับอะถ้าเกิดแบบเด็กผู้ชายน่าจะชอบนะเกมสายลับที่แบบต้องคอยหลบซ่อนๆถ้าเกิดจำเป็นก็ต้องแบบโจมตีอะไรอย่างเงี้ยจะว่าแบบเป็นเกมเด็กผู้ชายมากๆเลยนะคะแล้วคือแบบ I am Bond James Bond เธอน่ะมีสายตาที่สวยงามแล้วก็ยังมีความอีหนูเธอเป็นมือใหม่เดี๋ยวฉันมาทิ้งที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชายแท้มากอะนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้ก็ให้ทุกคนไปพักผ่อนกันดีก่อนนี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเวียนกันมาทักทายพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันในวันนี้กับ Metal Gear Solid ค่ะก็หวังว่าจะได้เล่นจนจบนะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพักผ่อนกันเยอะๆด้วยสุขภาพดีๆช่วงนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเดี๋ยวมีถนนหล่นอะไรหล่นเลยดูแลรักษาร่างกายแล้วก็รักษาตัวเองกันด้วยนะคะปีใหม่แล้วขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่ใจดีสำหรับทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะถ้าอยากเป็นคนพิเศษเราเป็นเด็กเจ๊กันนะเย้ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย